clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Disfruta di Tumba 53 live! Cumpra bo live stream y sende ambiente pa bo gosa dje miño di Tumba unda cu bo ta. Via di nos Tumba app durante cuater anochi di Tumba bo por disfruta di cada momento memorabel di Tumba y mucho mas. Via di nos Tumba app bo ta sigui contenidonan exclusivo di Festival di Tumba, entre otro e serie di Curason di Tumba, nos podcast y bo ta keda na altura di e lastu anuncio cayente. Download nos Tumba app via di Google Play of Apple Store of subi riba e website nostumba.com. Tambe bo por kumpra bo voucher na kualke un di e sentronan di pago di Tu i Yo, caribbeanticketshop.com i Smartech. Anto aktiv'é mesora pa bo mira riba kualke un di e plataformanan digital di Nos Tumba i sende bo livestream awe mes paso tumba ta di nos! E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer. Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Valentine's Day, 14 di februari, Chicho Kock, Shirley Maria and Friends, hunto pa un anochi magico, Keda So Fundraising Concert. Porta di Curadi Ayo 20 ta habri 7 di anochi y e open concert aki ta cuminsa 8 di anochi cu un repertorio di 2 ora y mei. Entrada limita pa unicamente 100 florin all inclusive. Yama awor aki bes 567 80 22 567 80 22 y reservacion no ta latente. Chicho Kock, icono di nos historia musical, Sherry Maria and Friends, hunto den e fundraising concert open air aki keda so Valentine's Day, 4 di februari, den Cura di Ayo 20. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. nobo di Wendy's. Wendy's ta felicidad. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Victor. Loto, loto, loto. Insta cash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto cinco. Ban cue. Catochi one Ban cue. Multi X Lucky tres. Ban cue. Mini Mega cu Mega Plus. Ban cue. Corda bo bongo online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Sigur ku si ku mi ta rekomendá OxyPlus. Mi ta rekomendá OxyPlus pa kualkier klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá OxyPlus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá OxyPlus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta baha kaya den mi man. Tin pashèntnan ku no us'é, ku no ta sinti algu, bini pasobra e OxyPlus ta un filtro ku ta traha hopi bon. Asei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Ocean Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxy Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda cumpr'e us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Aruba un feliz merdia, bon bini den e noticiero di Enfoke p'e dia di awe y manera semper cla pa cuminsa cu e noticiero gradiciendo Dios pa un otro dia, pidiendo Dios forsa p'e resto di dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho. Mañan mi ker a bisa bo ku bo bai Red Fish pasobra Red Fish ta habrí mañan. Awe Red Fish ta será. Djaluna nan ta será, mañan nan ta habrí pa bo saboriá bo piská, bo kalkó krioyo ku nan tin prepará pa bo. Aroneis Food Express ta den Li Feng Supermarket. Einan bo ta haya bo kuminda ku ta kuminsá na diesun florin ku sinkuenta sèn i ta bo dilanti nan ta sak'é pa bo sabori'é. Aroneis Food Express den Li Feng Supermarket. Bai buska di bo wo. Wendy, salada, baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso, desayuno for tren pan. Drive-thru i restaurant di Wendy's ta habrí. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba i nan ta warda bo na e momentonan aki. Yama nan na 582 49 50 pa bo hasi bo pedido di bo fried rice of tambe di bo wonton soup, Kowloon soup of kualke otro tipo di kuminda ku bo ta deseá di Kowloon, nan ta prepar'é pa bo. Esei ta Kowloon Restaurant. Tambe The Grand Fish Seafood Restaurant habrí, nan tin nan special, nan tin diferente special, abo ta kis un di nan pa bo saboriá. Esei ta aya na The Grand Fish, Coral Plaza, dos ochenta djesinku djesinku. Subway, eat fresh, eat healthy. Subway ta warda bo. Eat fresh, eat healthy ku Subway. Tur kaminda Tin un Subway serka di bo y e ganga ta on. Kora bon, nan tin awor aki e ganga 12 florin ku 50 cent. Tin sinku diferente um, sub ku abo por kis. Ku, ku abo por kis. Esei ta ku Subway. Probecha, probecha. Bai Subway, bai buska bo ganga. Teki pa bo 12 florin ku 50 cent. Bo ta haya un di e sòpnan ei, footlong, bo ta haya un un refresco y un cookie. Esei ta loke nan tin pa bo aya na Subway. Probecha! Tambe Aruba, mi kier a bisa bo ku Café Marilí ta warda bo ku e kumindanan krioyo pa bo. Café Marilí, net pa nort di Retorno di Ponton, 583 1889. Marina Pirata ta habri awe seis or di atardi. Seis or di atardi Marina Pirata ta habri pa e pueblo y nan ta warda bo pa bo come rondona di pisca den lama. Esey ta loke nan tin pa bo aya na Marina Pirata. Tambe Aruba, Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Loto di dia tin 52 mil florin na premio, bo por gane cu dos florin so. E loto 5, 265 mil florin, cu 4 florin bo por gane djaranson. Y e mini mega plus ta para na 1.6 miyon, un miyon seishent mil, y cu 7 florin Abo por gan'é. Esei ta ku e jackpot di Lotto. I kòrda hunga bo Instacash na bo rebendedor preferí. Bo ta hung'é i ora bo gana, naturalmente e mashin mes ta saka e ganadó. Bo no mester warda pa sorteo anochi. E mashin ei mes ta saka e ganadó. E ta bisa bo si bo a gana si òf nò. Kòrda tambe riba loke ta e Lucky Tree. Wega di katochi, bo ta hunga bo multi X i bo ta multipliká bo premionan ora ku abo gana. Aruba tambe, Marichi Printing, abo tin grupo di karnaval, bo tin ku tur e boluntarionan trahando ku bo yudando bo grupo di karnaval, mester tin nan shirt bistí, anto bo ta print nan na Marichi Printing. 586 8989 pa kualke informashon ku bo mester. Tambe. Na Marichi Printing bo ta haya Na Marichi Printing bo ta haya tambe si bo ta desea e shirtnan pa bo bisti tur hende para na bo kavel. E ta masha bonita mes pa tur hende tin nan shirt y awor bo sa esaki ta pertenece na e kavel aki. Na Marichi Printing bo ta print nan. Eden Garden Coffee House ta será awe, pero mañan nan ta habrí ku e kòfi Amor Perfecto, e desayuno for di ochor i tambe lunch mèrdia i durante dia te ku atardi pasa bebe un kòfi, un te i kome un pita boli, kòmbersá un ratu i kome algu. Hardcore Fitness Center ta keda na Sero Blanco. Kòrda bon, abo por bira miembro di Hardcore, ante ora ei bo por train, bo por hasi cardio, train brasa, train pia, tur e tipo di kosnan aki bo por hasi na Hardcore pasobra nan tin hopi mashin mes pa e pueblo por train i djis bira miembro di Hardcore. Bingo Aruba, tur djadumingo bo por hunga bingo i esei ta for di sinku or di atardi e wega di bingo di djadumingo ta wòrdu hunga. I hopi plaka tin den wega di bingo. Tambe mi keda korda bo ariba loke ta e e bingo digital ku ta tur djaweps shetor. Bai ariba bingoarubaplay.com i bo ta hunga bo bingo digital. Tambe ba na Setco Boulevard, Setco Essoville, Setco den Kaya Grandi bo ta haya teken di Bingo Aruba pa bo hunga. Dies wega, dies ganadó garantisá i promé ke wega ta saka bolanan di suerte i si e bolanan di suerte aki sali. Den bo bolanan ganadó ora abo gana bingo, bo ta haya extra plaka pa kada bola di suerte. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Esei ta serbes Balashi, tapa kòrá. Aruba su serbes, e serbes di karnaval. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Tambe, bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Kumpra bo bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota. E kuminda e dog chow, kuminda pa bo kachó. Tambe Friskies, kuminda pa e pushi. I kòrda ku e ta yen di vitamina i energia pa bo maskota. Prolift, dos ochenta, 38 39. Bo ta buskando un forklifter? Awel e ora ei e kompania aki ku ta keda ku su showroom nèt na e mesun edifisio di bowling ta warda bo ku e forklifter eléktriko, e forklifter riba gas, diesel i gasolin. Tambe pallet jack, ku bo lanta palet, tambe nan tin pa bo eléktriko i tambe manual. Bai ayanan na Prolift, bai buska di bo. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Yama nan awe 583 14 15 si abo ke hasi un reservashon pa tèst bo sanger, hasi un tèst general, chèk un tèst di sushi pa prevení malesanan di tripa, tèst di sanger pa tèst suku pa prevení diabetes, tambe tèstnan pa kolesteròl i trigliserides pa prevení malesanan di kurason. Tur esei bo ta hasi na Laboratorio Familiar. Wind Creek, Cresta di Seaport Casino ta e casino ku abo mester bishitá pa hunga bo weganan di mesa i bo weganan di jackpot. Weganan di jackpot i tambe weganan di mesa. Molen ta warda bo te ku tres or den siman, te ku sinkor, seis or den fin di siman. Esei ta na Molen. Ambiente total ta loke tin na Molen. I pafó tin un trùk kaminda bo por kome dushi tambe den oranan di anochi pa mardugá. Foodfed di Birkenstock ta kla ku e regalo pa Valentine's Day. E regalo ku bo ta buskando pa dia di San Valentino ta di Birkenstock. E regalo pa Valentine's Day, kumpra un kado bon òf kumpra un slof, un sandalia di Birkenstock pa regalá e persona ku bo ta atmirá mas. I Backstage Salon ku tei pa bo manicure i pa bo pedicure i e kuidonan di bo pia. Cool Squad ta keda na San Nicolas, e airconan ta bai on tambe ku e Valentine's Sale. Ku e free delivery ku nan tin pa bo, nan no ta kobra pa delivery. Un airco por ehèmpel di 220 volt ta bai di 12000 BTU ta bai na 669 florin. Ta un ganga esaki ta. Bai kumpra di bo awe na Cool Squad na San Nicolas net di weg Cerro Preto despues di Filomena College. Aruba, Dòkter Patrick van der Linden ta kla pa duna bo e servisio di e sirugia plástiko i rekonstruktivo. Esei ta Dòkter Patrick van der Linden ku t'ei pa bo. Anto, bo por hasi un konsulta, bo ke hasi un tummy tuck, bo ke hasi un breast lift, breast augmentation, liposuction. Esei ta posibel na man di un profeshonal médiko ku eksperiensia grandi na klínikanan na Colombia i na Brazil. Awor na Aruba komo yu di tera. Yama reservá, 699 0499. Esei ta e number di telefon. I primito pest control ku ta raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta loke nan por yuda bo kunele. Bin na nos kiosko na Dakota, pariba di Nagico i Subway, i nos ta warda bo pa asina abo mes haya loke bo mester pa bo spuit òf pone pa e djakanan ku e ratonnan ku ta molèster na bo propiedat. Nachi Coton ku e Spin and Win campaign. Abo tambe por gana. Bo ta un cliente di Nagico, bo vehiculo, bo propiedad, tur ta sigura na Nagico. Awal e ora bo tin un number di polisa. Bo ta bay ariba nan pagina riba Facebook, anto e ora bo ta participa den e Carnival Spin and Win unda bo ta hinca e number di polisa y cada polisa bo participa un biaha. Y asina bo tin chance di gana gasolin pa un aña, ticketnan pa Carnaval, Gloria Entertainment, Empire Participation, e cosa di supermercado, tur esei bo por haya. Oxi Plus ta on, skucha bon, Oxi Plus ta on, anto na botika Santa Cruz abo tambe por kumpra bo Oxi Plus i haya samplenan kompletamente gratis. Bo por partisipá asta pa gana 500 florin na berdura òf tambe 250 florin di Super Shopping. Bai bishitá Oxi Botika Santa Cruz i kumpra bo Oxi Plus. Aruba tambe mi kier a bisa bo ku Island Finance ta warda riba abo pa bo haya bo loan pa bo prepara bo garosa di karnaval of tambe bo kavel ta kompleto i bon drecha. Karnaval 71 selebre grandi ku Island Finance ku tin bo loan. Aplika awe mes. Shownan pa Karnaval 71 tambe abo tambe bo pasa na Airtec. Buska bo airco na Airtec. Airtec ta warda bo na Curi Straat 2, patras di Arcoiris Kleuterschool aki na Playa. Bai buska bo airco, awor aki e calor durante Carnaval ta real. Check bo Boreal ariba prijs di ganga Carnaval 71 sale di Boreal. Buska di bo Awo. Shornan la moderna te pakus di pueblo, nan tin paña pa henter famia. Abo tin gana di bisti bon, awel e ora e ta na la moderna bo mester ta. Bai la moderna, tin paña pa hende homber i hende muhe. Kurpa grandi, kurpa delega, largo i kortiko, la moderna tin bo paña, e flus ku bo ta buskando. E dashi ku e kamisa, shimis, blusa i saya, sapato pa hende homber i hende muhe, la moderna tine. Tambe un 25 ta e numero pa adultonan mayor. Abo ta un persona di adulto mayor y bo ta sinti cu bo ta bo so? Yama un 25, combersa cu nan y haya sa unda tin actividad pa nos grandinan. Wing Tun Home Center, bo ta buscando wasbak pa bo cushina y pa bo baño cu su cashi? No duda, bay mesora na Wing Tun Home Center cu ta warda ariba abo. Wing Tun Home Center Ta keda na Rudolf Arendstraat banda di Top Car. Bai bishita nan, nan ta warda ariba bo awe. Tambe nan tin pa bo muebles ta kantidat. Nan tin tur tipo di weya pa tur tipo di kuminda, tur tipo di tayo, tur tipo di glas, fòrki, kuchú, kuchara, kos pa warda kuminda. Yega, Wing Tun ta warda bo i nan tin layaway plan. Paga poko poko i ora bo kabi paga bo ta kla i bo ta haya bo kos. Auntie Anne's ta on tambe ku su pretzelnan sabroso. Bo tin gana di saborea un pretzel di cinnamon, un pretzel di pepperoni, un pretzel di jalapeño, pretzel dog, pretzel cheese dog, lemonade sabroso bon friu ku su ijs. E ora ei ta alambra bo mester kore bai. Paso Auntie Anne's ta warda bo. Bai bishita nan. Tambe candle oil e miho azeta, e butter kòrá ku e tapa pretu. Esei ta e azeta ku abo tin ku usa. Candle oil den tur supermercado bo ta haye. Tambe mi kier a bisa bo cu Do It Center ta warda bo. Tur Do It Center tin tur material pa instalacion di coriente, materialnan di construccion. Tambe na Super Do It Center tin un supermercado, carni fresco, fruta, berdura, delaste un cos nan tin pa bo aya na Super Do It Center. Tambe tin un seccion di paña cu bo por bishita y cumpra bo pañanan na Super Do It Center cu ta warda riba bo. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di catochi, dos, tres, cuater cifra. E Super Four, sorteo di diario, tur tey cu Bequi Lottery cu ta warda bo. Ecotec tin e bakinan di sushi grandi pa bo benta material di konstrukshon i tambe otro sushinan ku bo hasi limpi den kurá i rònt di kurá. Tambe bakinan komersial i bakinan residensial ku ta karga mas sushi. Esei ta ku Ecotec. I Taco Bell hombo, Taco Bell na Santa Cruz, Kinikini Building patras di Korte, Sasaki i tambe na Noord. Nan tin pa bo e flauta, e chalupa, soft taco, hard taco. Quesadilla, chalupa, tur ta ei. Bin, grandi, chikito ta gusta come Taco Bell, anto mi kier a bisa bo tambe cu e ta e fast food di mas dushi, esun di mas barata. Taco Bell ta warda bo. Aruba Auto Car, abo ta buscando un SUV, bo ta buscando un van, auto di carga, etc. Awel, bishita Auto Car. Auto Car ta warda riba abo awe, anto e ta keda riba LG Smith Boulevard. E personal atento, Arienne Kelly, Gilbert Webb y tambe Ghislaine Geerman ta warda bo pa asina abo sera bo deal mesora, test drive e auto y cumpr'e mesora. Awendia abo tambe por cumpra un SUV. Pasobra na All To Car e ta na alkanse di tur kartera. Kampion t'ei! Anto e ora ei bo tin ku bai purá, bai buska bo champou, e último sakonan di champou, e último sakonan di pargo, tambe pikuda. Tur ta warda bo i abo ta un piskadó na baranka òf tambe den boto, e buni fresko ta warda bo, e bonito fresko fresko ta warda bo pa asina bo bai piska i asina mata bo piska ku e buni fresko ku nan tin pa abo na Kampion. Smart System Security, abo ta buskando alarma, kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi? Ta na Smart Systems bo mester ta. Yama nan awe, 588 4259, pa asina bo haya e quotation i dal on kuné mesora ku Smart System Security su sistema di alarma i kamera di seguridat ku yei patruya riba kaya. Aruba, e juicenan The Impulse Tremendo juice. Tur dia mi tine den mi cups akinan pa mi saborea esun di ginger lime cu tanto mi ta stima y cu ta tene grip leu fo'i caya pa mi. Tambe bo tin e ginger juice so, bo tin e lemonade juice, lemon grass tea, bo tin tambe e lemonade juice so tambe si y e ginger lime tambe cu ta e mix. Hopi gusta. Entre otro na Setco Boulevard bo ta haye y keren bo dale bo ta sinti ta kima kinan. Bo tin grip? Bay dale koy. E koy ta mane e milager pa tene grip leu fo'i banda di bo y e garganta kambe ku ta molester, nan ta fix e. E juice di The Impulse. Tambe tin azeti coco di The Impulse. Probecha buska di bo, e ta bon pa kushna y pa hunta kurpa. Aruba kordando bo tambe ariba loke ta Kooiman, sí, Kooiman tambe ta ei pa bo, pa tur material di konstrukshon. Bo ta planeando pa kambia e kolor di bo muraya? Kooiman tin tur loke bo mester for di sealers, primers i vèrf. I te tur e materialnan nesesario manera rollers, kwashi, baki pa vèrf i hopi mas. Òf si bo ta buskando algu diferente pa bo muraya, chèk e bonita variedat di wallpapers pa un style nobo i elegante. Bishita Kooiman òf Shop online 24 shete ariba kooimanbv punt com. Asina ta tin hopi kos pa bo aya na Kooiman. I kora bon, nan ta tur loke bo mester pa karnaval. E barbecue pit, bo mester jug, stul pa bo sinta trankil ku bo koi bebe den banda, ta na Kooiman bo ta haye. Bai buske awe mes. Tambe Aruba, e restaurantan di Wine and Dine t'ei pa bo. E restaurantan di Wine and Dine ku ta e Surfside Beach Bar pa bou di kurá di airport. Bo ta haña ke pasa tambe aki den Wilhelminastraat, kome dushi ku bo pareha, un biña pa Valentine's Day. Nan tin tur kos pa bo. I tambe mi kier a bisa bo ku nan tin Café de Plaza, hopi dushi mes. I mas pa bou bo ta haña tambe, si bo ta deseá, na Aruwak. Bo ta haya Salt and Pepper, bo ta haya Fishes and More, Tango, Sopranos, tur esei ta warda bo aya den e area di Aruwak. Iha di Curari ku tur luga hopi dushi bo por pasa kome, desayuna trempan, lunch, dinner, Mumba, desayuna, lunch, dinner. E ambiente tambe cu tin aya na Moonbak Restaurante di Wine and Dine. Aruba Apex ta na Barcadera, bo ta buscando cement fresco empaketa na Aruba. Awel e ora ey mi kier a bisa bo cu Apex ta warda ariba abo. Nan tin cement, klinkers, pavers, delas un con nan tin pa abo aya na Apex na Barcadera. Nan mes ta bin delivery pa abo tambe. I bo mes sa, un lugá ku bo no por mes pa pasa ratonan dushi, bai wak un pelíkula, bai kome dushi na PF Chang, òf tambe pa bo bai kome na Olive Garden, Pizza Pizza, ice cream, Lettuce Eat, bo ta haya tambe Starbucks ku tren pan, mi ta papiando kinan di Gloria. I tambe Stay and Play pa e muchanan. Pasa bishitá nan un rato, bou dje un dak tur kostei i pasa ratonan hopi hopi dushi. Mirando bo pelicula y comiendo hopi hopi dushi. Tambe bo por bin meet cu hende eyden, pasobra tin mesa, tin tur cos, tin wifi, bin cu bo laptop, bin come den, bin cu bo tablet y meet cu hendenan eyden, bebe bo coffee trankil, bo desayuno of trempan y keda contento cu e loke nan ta brinda bo na servicio aya na Gloria cu t'ey pa bo. Pasa bishita nan un rato. Aruba. Laga nos kuminsá ku algun informashon pa e komunidat di Aruba. Unda ku pa kuminsá mi tin un informashon ki nan, laga mi kuminsá. Kontrol preventivo, Mayoria di shofèrnan a hasi uso di nan bar despues di parada. Esta un esaki ta e lema despues di parada di Fantasia, anteriormente parada di Blas, na San Nicolas, Unidat Motorisá di Kuerpo Polisial Aruba tabata tin nan kontrol di tráfiko. Esaki ta un tradishon di tur aña. Na diferente punto stratégiko nan a para i hasi nan kontrol di tráfiko. A kontrolá un total di shen shofèr, di kual mayoria, pa no bisa tur, tabata tin nan bar nan esta bo amigo responsabel ta manehando e vehíkulo. Tabata tin solamente un shofèr bo influensia di alkohòl ku a keda detení. Kuerpo Polisial di Aruba ta sumamente satisfecho ku e komportashon di e shofèrnan i ta gradisí nan pa nan tin nan amigo responsabel. Ta di aplaudí e komportashon sublime aki pa un tráfiko sigur pa un i tur. Tambe tabatin kontrolnan dirigí riba maneho, un total di 31 shofèr a haya but. Djabièrna último, polis uniformá di San Nicolas a tene un kontrol di tráfiko. E kontrol tabata dirigí ariba e manehá bou influensia di alkohòl. I mas ku dies polis a uniformá a para na sitionan stratégiko den e área di San Nicolas pa asina hasi nan kontrol den tráfiko. Un total di doshen shofèr a wòrdu kontrolá, di kual 31 shofèr a haya but. Komo tambe tabatin kuater detenshon di shofèrnan ku a surpasá e límite i tabata hopi bo influensia. Tres di nan, nan reibeweis a wòrdu kitá. Tres shofèr tambe haña un prohibushon pa manehá nan vehíkulo, di kual preventivamente nan famia por a pasa buska nan. Esaki tabata inisiativa di polisnan uniformá di San Nicolas ku ta hopi aktivo ku a krea e proyekto aki. Lo bai tin mas akshon di parti di polis uniformá di San Nicolas ku e meta pa prevení Ya, desgracia den trafico. Cuerpo Policial di Aruba ta haci un suplica na tur chauffeur pa percura bo tin documentonan na ordo conhuntamente cu bo rijbewijs valido. Percura bo rijbewijs ta semper hunto cu bo. No maneha bo influencia pa bo no carga e consecuencianan cu ta bin. Busca bo amigo responsabel bar. Tambe, otro informacionnan cu nos tin. Ta ku manera poko dia nos a menshoné kaba i ainda investigashon ta andando, nan ta buskando ketu bai e ladron di diesel na e kazèrna di bombero. Esta ku na Sabana Berde, siman pasá nos a menshoné kaba i ketu bai investigashon ta andando, tabatin un investigashon andando i tin di aber ku sierto kantidat di diesel ku lo a somentá misteriosamente for di un trailer ku vários barí riba dje. Ta barinan di kada un 55 galon. E barinan aki ta será òf kubrí kompletamente i tambe tin vários lòk ku kandal. Ta un trailer ku kompletamente ta un trailer den e kaso aki ku diesel pa e crash trucknan, esunnan ku bo ta wak nan e bèrdenan ku tin enanan i stashoná na kazèrna na aeropuerto. Tur djaweps ta yena e trucknan i djei sea mesun dia òf djabièrna siguiente ta sali bai tènk e barinan riba trailer. Pa hasi esaki ta duna esunnan ku bai e yabinan pa e tres kandalnan. A ripará ku den un di e trepnan e diesel no tabata tei segun normalidat. Mesora a bai chèk i a ripará mesora ku e kandalnan tambe tabata habrí. E komandante nobo prosedente di Hulanda tin kos di hasi. Pa kuminsá nan lo bai òf a bai n'e pòmp di gasolin na Wayaka pa asina saka afó si e tènk di bèrdat òf si a yena si a tank di berdad of si a yena e diesel den otro barí cu no ta di cuerpo di bombero, pero si a bay riba cuenta di cuerpo di bombero. Si nan a bay na tempo, kisas lo por haya evidencia necesario. Tin algun trahador cu tambe mester tin e control mas fuerte. No mester laga e cosnan ey bay den tur confiansa pasobra despues situacion asina ta presenta unda uno ta perhudica otro su trabou pa ladronisia di diesel. Ku investigashon mester saka afó si ta promé biaha esaki a sosodé òf tabata tin mas biaha i te awor a deskubrí e falta di riba shen galon di diesel. Tambe Aruba ta tin, manera tambe nos a menshoná algun dia pasá, na aeropuerto di suspenshonnan ku a kai. Ainda no tin e motibunan eksakto di suspenshon. Solamente tin konfirmashon ku na Migrashon Aruba na aeropuerto tin kuater suspenshon a kai. Esaki ta basá riba un investigashon andando. Tin komo dos siman kaba ku kuater empleado públiko di migrashon a haya un notifikashon ku tin un investigashon kontra nan. P'esei, tabata nesesario pa manda nan kas pendiente investigashon i sospecho ku a presentá. Motibunan por ta vários. Lógiko, e tin di aber ku pasaheronan ka yega i posibel inkumplimentu ku nan trabou. E direktor a konfirmá nos redakshon e suspenshon pero no kier a bai den detaye kiko ta e sospecho ku tin kontra nan. Tambe mester bisa ku solamente e proseso ta andando i tin tantu dia pa keda kla ku e investigashon. Awor, di otro banda nos ta hayando informashon ku tin biaha tambe tin trahadónan ta saka informashonnan personal pa otro hende. Anto esei tambe ta bira un peliger pa empleado pasobra si nan bai habri e sistema anto konstatá a base di keho, denunsianan ka drenta di un of otro persona ku a saka sierto informashonnan privá di un of otro pasahero ku a yega of sali di Aruba, pues aparentemente nos ta bisa, nos ta skuchando kinan, e trahadónan mes ta konta nos ku ta saka informashonnan privá di sierto hendenan ku a drenta, anto perhudikando e relashonnan ku tin. Esaki ta e propio trahadónan ta konta nos i e kos ei ta un peliger pasobra si nan bai chèk den sistema nan ta bai haña sa ken a habri sistema. Anto e trahadó ei ta kore peliger ku e tin chèns di pèrdè su trabou. Esaki ta informashonnan ku di paden mes nos ta hañando. Ta algun dje kone ku tin ku por ta sospecho ku tin awor aki ku tin kuater suspenshon por ehèmpel. Pues diferente kosnan ku ta andando. Awe mainta tambe un ratu pasá ta tin un aksidente ta tin un aksidente na LG Smith Boulevard. Esaki ta na banda di Citgo Boulevard. Turistanan adulto a decidí di bai dal un buelta, pero nan a hür un di e green bikenan aki, un di e vehíkulonan aki di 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 eléktriko, pa nan bai dal un buelta rònt di nos isla. Pero den e proseso, un di nan a kai. Un di nan a kai i a keda heridá. A bati alarma i mesora outoridat, e polisnan ku ta kuida e área krusero, a yega mesora na e sitio i a pidi pa presensia di ambulans. Mesun momento awa a kuminsá kai i esei a kousa ku mester a buska un kos, e polisnan saka un di e pañanan for den un di e un di e telanan ku nan tin den nan vehíkulo pa tapa e e turista pa mientras ke ta wardando ariba ambulans. Polisnan a atendé ku e persona ku tabata heridá na e sitio te ora ku ambulans a yega i paramedikonan di ambulans a bai kuné. E no ta tin fraktura pero sí ta tin varios raská na kurpa. Esei ta loke tabata tin i e miembronan di tim di forenses un seis sinku tambe a yega i a dokumentá e aksidente pa asina e seguro haya tur informashonnan nesesario. E no tabata grave, pero sí e tabata drumí ariba e yerba i ku tur e raspanan na su kurpa i ambulans, nos amigunan di ambulans, salbadornan di bida a yega bou sirena na e sitio pa asina atendé ku e situashon. Na Seri Teishi tambe ta tin un desgrasia. Segun nos por a komprondé, nos koleganan tabata live na e sitio ora ku un outo a baha kaminda i a dal e baha den un roi. Nos kolega Marco Espinosa di Cangaguala tabata presente tambe. Laga nos skuch'é un ratu. Patrick Speed aki na locual ta e parti di caminda di Green Corridor despues di Rooi Barcadera pasando e rotonda di Barcadera bayendo direccion Mahuma un señora di edad grandi a perde control di su vehiculo y a bay drenta den locual bo ta mira aki tras un pida mondi el a dal den un mati hubado como tambe diferente cadushi e trahadornan di Caribe Infrastructure Company CIC NV cu tabata bezig haciendo trabounan di landscaping na banda a Mira tur cos, nan tabata testigo, asina aki tambe nan conta polis con e señora gewoon di la nada gewoon baha caminda para e control bin dal den e pida mondi aki. Cu machete e trahadornan mes a yuda ambulans pa asina aki por a saca e señora for e vehiculo cu na primer instante no tabata dunando ningun señal si e ta na tino o kico por a pas'e. Despues cu nan a logra sak'e e tabata keha di hopi hopi dolor na su curpa. Ambulans a transport'é pa Dòkter Horacio Oduber Hospital. Mientras tanto, Takelwagen ta hasiendo tur esfuersonan, Magico 191, hasiendo tur esfuersonan pa purba di saka e vehíkulo aki for di e mondi ku el a keda pegá na dje. Awa, kaminda ta muhá, awa ta yobe konstant. Últimamente nos tin ku tene kuenta ku e vehíkulonan ku ta pasa riba e kamindanan grandi komo tambe kamindanan ku tin rònt di nos isla pa paga tino pa e velosidat. Asina ki bo no por pèrdè kontrol, slip i haña ku bo ta kibra bo outo di e manera aki. Ounke nos no sa eksaktamente kiko a sosodé ku e señor a pèrdè kontrol bin kaba te den Pidamonte, si el a pega soño, si el a bira malu, esei ainda no ta muchu na kla. Polis si a mesora aktua. Algun bon samaritano a yuda naturalmente pa asina aki por a saka e señora for di e situashon ku e tabata den dje. A keda será pa un bon rato e pida kaminda di e Green Corridor direkshon Barcadera bai Mahuma pa asina aki por a saka e vehíkulo aki for di unda ku el a keda pegá i asina aki tambe por a sigui pa habri kaminda mas promé ku e oranan di mèrdia. Patrick Spitz aki ta pues loke a sosodé aki riba kaminda di Green Corridor. Mi ta Marco Espinosa hunto ku Diego Lugo pa 24 ora Enfoke nos ta e promé den notisia. Danki Marco Espinosa di Cangaguala pa informacionnan cu bo ta treciendo einan for di e area di um, Seriteishi, accidente di oranan di mainta. Um, bo sa, Aruba, nos ta hallando hopi reaccion di hendenan cu Na Aruba nos ultimamente unda ku ta nan ta habri garashi. Unda ku ta nan ta habri e garashinan pa drecha auto i ultimamente tambe den areanan kaminda hopi hende ta pasa turista bo ta mira ku e garashinan aki Ami lo no hiba auto den garashinan aki, pero nan ta, bo ta mira cuanto auto ta keda acumula rond di e garashinan aki. Dilanti di, nan ta huur un cas, di repente e ta bira un garashi drecha auto y e autonan ta cuminsa acumula y bira un mahos bista pa henter e area. Bo sa, nos mester bira un tiki mas serio. Si bo, si bo no tin, si bo no por drecha e auto of Ora ku bo tin e piesa dje outo, e ora bo tin ku tuma e outo. No tuma outo anto kumsa yena e e bario ku outonan pasobra bo garashi no ta no por deliver e servisio. I tur kaminda tin, tur kaminda tin esakinan. Ta papia di area di Noord, Santa Cruz, kamindanan prinsipal, bo ta mira tur e konan aki. Ami logikamente lo mi hiba un outo na un garashi asina si si bo ta mira ku bo ta pasa kada bia mas outo tin para ifo pa drecha, anto esei ke men ku e garashi ei no ta sirbi pasobra en por drecha e outo. Anto e ora ei e ta bira un molester si i un mahos bista pa henter e area. Esei ta reakshonnan ku nos ta hayando di parti di nos pueblo ku ta bisa ku E situacion di autonan cu ta acumula rond di un garashi, last chance garage, nos a menciona last chance garage, ta e tipo di garashinan aki cu ta tuma auto pero nan ta cabi decha nan. Anto tur pafo ta cuminsa wordo acumula cu vehiculo. Aruba, un otro informacion cu a cabi drenta tambe di Ministerio Publico ta ariba e caso Flamingo. A mi lese pa bosnan pasobra Ministerio Publico ta poco boos. Em, e Ministerio Publico no ta contento cu loke ta e situacion, e noticianan cu ta saliendo. Bo mes sa, segun nan, nan ta perfecto, segun Ministerio Publico, segun e fiscalnan, ante ora ei bo por cuestiona nan. So, bo mes sa, nan ta perfecto. Despues cu nan no ke bisa ni cuanto a wordo inverti den caso Flamingo, so e fiscal a bisa que e coir ta irrelevante, well, ta nos placa, placa di pueblo ta paga pa e conan aki, anto si ta irrelevante cu pueblo no por sa cuanto e blunder di Flamingo a costa, anto e ora nos ta den un problema. Ministerio Publico a entregá un apelashon awe. Djaluna mainta a apelá kontra e kos e kaso e sentensia di Otmar Oduber. Esei ta informashon ku Ministerio Públiko ta sakando den momento aki ku nan a apelá i mi tabata mir'é mir'é ta bin tambe. Mi a bisa nan tambe Ministerio Públiko lo bai apelá pasobra e ta un bòftá Un sot di bolpes ta loke hues a duna e fiskalnan di Ministerio Públiko. Un sota di bolpes mi ta yam'é. Dikon? Pasobra imposibel ku bo ta haya un kastigo di un kastigo nan ta pidi tres aña, bo mes sa, Ministerio Públiko ta pinta bo preto preto. pa wak si fiskal ta bai di akuerdo ku bo pa komplasé bo tòg ku un tiki kastigo. I den e sentensia, hues a eliminá e tres aña, hues a deklará e pa diferente kos hendenan liber i tambe hues a bisa tambe ku Ministerio Públiko a hasi e kos aki un pieu bira un baka, tambe hues a pone den su sentensia un si nos interpret'é un papiamentu krioyo pa bo komprondé ku den ta poni ku nan a hasi kon mas grandi loke ta, e hasi un pieu bira un baka, tambe Ministerio Publico, tambe hues a despues a korigi hasta algo mas ku Otmar no por partisipa den elekshon of pa tanto aña o no por traha etcetera, tambe hues a korigi e sentensia y a eliminá esaki. Men ta ora ku ora ku Ministerio Públiko, ora ku e fiskalnan washi washi ku a hasi e investigashon a kere ku nan a skapa di e sota ku nan a haya, nèt nan a basha poko awa freska nan lomba, hues a bolbe bin ku un bolpes, anto unu ku yen di bringamosa. Dal nan atrobe kuné i awoki nan a bai kore bai apelá. Anto ta bai lesa loke nan a bisa kinan. Loke Ministerio Públiko a manda awor, bo mes sa, nan tin ku bai, i awor ki nan ta kulpá, nan ke pa nos kuestioná, nan no ke pa ningun hende kuestioná nan, pasobra nan ta perfekto. Ministerio Públiko a entregá un apelashon awe kontra e sentensianan ku Korte den Promé Instansia a dikta den e kaso di Flamingo kontra e sospechosonan OO, Otmar Oduber, i AFA, ku mi ta kere ta Aisha Esser, mi ta mi ta asumí ku ta Aisha Esser. Hues a disidí riba bintidos di yanüari Ultimo, ku Ministerio Públiko tabata den su derecho pa persiguí e sospechosonan den investigashon Flamingo. No tin problema ku esei. Loke sí mi por bisa bosnan ta ku e e e sei hues no a bisa ku bo no mag, pero el a bisa sí. Na nos idioma krioyo, ku bo sa hasi un pieu bira un baka. Esei ta loke hues a pone den su sentensia. Mi ta kere ku Ministerio Públiko tambe mester kuminsá respetá Desishon di hues. Hon aseptá, pero segun bosnan, nunka bosnan ta fout. Pero, p'esei bos ta haya palo tambe. Um, otro ku loke sospechosonan a bisa, hues a disidí ku Landsrecherche i Ministerio Públiko a aktua konforme ku lei durante investigashon i persekushon di sospechosonan. E únikonan a bira miyonario kinan Aruba ta e recherchenan, e, e, ke, e recherchenan di Landsrecherche, um, eh, Robbie Tromp, Rudy Cruz, Brian Fun, e mucha muher Marchena y otronan cu tambe tabata envolvi hunto cu e macambanan cu tambe ta bin di Hulanda pa asina haci investigacion. Hues a declara AFA liber di tur tres acusacion, esta Aisha Esser, cu Ministerio Publico a pone contra dje. Otmar Oduber tambe a wòrdu deklará liber di algun akusashon. Sin embargo, hues a deklará Otmar Oduber kulpabel di komplisidat di froude, di un intento di froude kontra pais Aruba i di abuso di su funshon komo ministro i konden'é na un kastigu di 365 dia di prizon, di kual 319 dia ta kondishonal i e kastigu máksimo di trabou pa komunidat di 240 ora. Alaves, Otmar Oduber a wòrdu privá di su derecho pa sirbi komo funshonario públiko pa un periodo di tres aña. Den e promé instansia, Otmar Oduber a wòrdu privá tambe di su derecho pa vota pasivamente pa tres aña, pero e e medida aki no por a wòrdu imponé riba dje pasobra hues a deklará Otmar Oduber liber di korupshon pasivo. Ministerio Públiko no ta djakuerdo ku e vrijspraaknan di e kaso aki i tampoko ku e kastigo ku a wòrdu imponé riba Otmar Oduber i p'esei a bai den apelashon. Mas leu, Ministerio Públiko a bin ta tuma nota di notisianan ku ta sali den medionan di komunikashon tokante e kaso aki. Ta purba pinta un imágen den prensa di un Ministerio Públiko ku a faya i ku ta tuma desishonnan basá riba eskohensianan polítiko. i tampoko no ta duda pa ataká fiskalnan di hustisia i prokurador general personalmente. Na tempu ke ami a bisa i nos a bisa aki den, ku a yega momento pa kuminsá eksponé kada fiskal, PG, personalmente, ku nan potrèt. Pasobra si bosnan ta kana investigá, anto hasi kasonan washi-washi, djis pa perhudiká hende òf pa dirigí politik di Aruba, anto bo sa den un problema. Meskos bosnan ta bai den korte. Imaginá bo kon bo sa traha. Ora bo bai den korte, no, Ministerio Públiko ta gewoon asta Traha storia y pinta bo como un criminal di mas grandi. Den e caso caminda a persigui nos binticuater ora, awe binticuater, mas noticia, etc. Shownan, Ministerio Publico a cataloga nos como organisacion criminal di baho mundo. Anto, hues a gewoon hari bari cu e mesa. Pero bo a con leu nan ta bay. Pero tur dia, esaki, bo sa pa ke nan mande? Pa tur e medianan cu nan ta persegui awe. Esta e organisacionnan criminal di prensa. Ta asina mi nan a cataloga nos. Ministerio Publico, e fiscalnan, ora cu nan a presenta den corte, ora cu nan a presenta loke nan ta kere cu nan ta acusa nos di dje, nan a cataloga nos como organisacion criminal Aruba. Si bo, si bo ta sinti cu nos un organisacion criminal, kita bo deber di bin kinan, sera e lugar, sera esaki binticuatro ora, sera mas noticia, sera hoy binticuatro. Pero tur dia bo sa manda comunicado pa nos publica pa boso. Esaki ta un. Pa ken bo kere pa mand'é? Pa mi mama? No, pa mand'é pa Headlines Group, binticuatro ora. E koki a drenta via news at binticuatro ora dot com y den e chat di prensa cual binticuatro ora mas noticia hoy binticuatro ta den cual bo stan ke bo tin nos numbernan, bo stan ta mand'é direct pa nos numbernan via WhatsApp pa asina nos hay'é y asina nos publik'é. Esa e organisacion cu bo stan ta tilda. Loke bo sa tilda e organisashon kriminal pa nos publiká boso artíkulo. Ke bosnan mes ta speel mee ku e organisashonnan kriminal ku bosnan ta pinta den den korte ora bos ke defendé boso kaso kontra hendenan ku bos ke persiguí. Laga mi sigui. Hues a determiná ku Ministerio Públiko a aktua konforme ku lei den Flamingo i a kondená e sospechoso prinsipal den e kaso aki, Otmar Oduber, kriminalmente i segun e mesun lei. E krítika ku ta wòrdu ekspresá den medionan di komunikashon na e momentu aki ta sin fundamento i dañino pa e Estado di Derecho demokrátiko na Aruba. Awèl, shownan, bo bai bisa hues ku a bisa ku bosnan a hasi un pieu bira un baka. Boso a hasi e kos mas grandi di loke ke ta. Un pieu, na Aruba krioyamente yamá pieu bira un baka. Anto, tur fiskal di hustisia na Aruba, pero tambe na otro parti di Reino, ta forma parti di poder hudisial, un poder ku ta independiente, legalmente, sigur no, pero tin ora bo sa bosnan ta hasi kosnan ku ta laga hende pensa otro. No solamente huesnan, pero tambe fiskalnan di hustisia ta aktua independiente di politika. Oh, mi imagina bo ku dos minister, esta Rocco Chong ku Endy Croes a bai chupa seka bosnan na Ministerio Públiko, anto bosnan a yama ami ku Patrick pa bai wòrdu interogá na wadi di Jerge. Independiente boso ta, ah? Rocochon I te a awe, bai. i te awe no tuma un desishon. I te awe no tin desishon tuma tampoko. Na, awor Mas ku un aña, ainda boso Den bisa nos si korte- nos ta pro of kontra, si boso a tuma e kaso of no. Den Mas korte ku un si, aña. pero den korte si Ministerio Públiko ta bin presentá na hues ku nos ta sospecho, ku mi ta sospechoso den un otro kaso tambe ku ta esun ku Andy ku Rocochon a bai. Anto bosnan ta dependé di politik. Ta politik ku ta dirigí bosnan. Bai un Rocochon a bai para dos biaha huntu ku otronan na Ministerio Públiko pa denunsiá komo polítiko pa hasi denunsia aya na na kontra politikonan saliente di avp of prome ku nan sali kawa. Unda asta bisa ku ta pone mas plaka pa Ministerio Públiko haya mas hende pa investigá politikonan na Aruba. Anto bosnan no ta dependé, bosnan no ta diri wòrdu dirigí dor di politiknan, politikonan. Di mep sigur boso wòrdu dirigí, pasobra ta nan ta heer en meester I ta nan nombra boso. I ta nan ta nombra boso tambe, tur e últimonan. No solamente huesnan, pero tambe fiskalnan di hustisia ta aktua independiente di polítika. Nan a hasi un huramento òf un promesa pa sirbi pais Aruba. E ponensia den prensa ku fiskalnan di hustisia i PG lo no ta aktuando magistralmente ta sin base i ta hasi daño na e konfiansa di siudadanonan di Aruba den gobièrnu en general i den Ministerio Públiko en partikular. Tene ki, boso mag di bisa kiko boso ke, pero nos tambe komo riba un pais demokratiko por ekspresá nos mes manera ku nos ke. I ta p'esei nos a bisa ku awor ke yega momento ku ora bosnan ta kometé barbaridatnan asina di komo hustisia, bos no para riba ningun hende. E ora ei meskos bos ta eksponé, por ehèmpel, ku nòmi fam tur hende na Aruba, awor ke bos ta pone Otmar Oduber, bos ta pone Aisha Esser i otro hendenan tambe den prensa etsetera, Nos tambe por exponé bosonan. Si bosonan no ke ta hasi trabou ei para responsabel, awel e ora ei bai! Mi ta laga mi laga mi bisa loke Nelta ta bisa, bai bo pais. Laga kai. Paso awoki bo tin ku sinti e hit ku si boso no por traha drechi, no traha komo fiskal. No djis hisa benta bin daña kaya di hende. Pasobra te awe mi por kabi saka mi kabes ora bo stan a bin tilda nos di prensa huntu komo un organisashon kriminal. Di unda bo sa saka e tipo di bobedatnan ei komo Ministerio Públiko pa bisa e konan aki? Anto si bosnan Mes ta deal ku nos tur dia mandando komunikado pa nos publiká, anto bo sa tira nos di e organisashon kriminal. Si nos ta organisashon kriminal bo sigur sera e lugá. Tur! Tur tres ku bosnan ta persiguí. Ku ta esun di mas grandi tambe, by the way. Awor, Ministerio Públiko ta hasi un yamada na medionan di komunikashon na Aruba, tambe awor ku boso ke silensiá nos tambe, boso ke dirigí nos tambe, pa basa nan notisianan i otro deklarashonnan públiko riba echonan ku a wòrdu verifiká. A kambia e ora ei, ora esunnan ku hues a kuestioná boso, no se por kuestioná. Esunnan solamente ku ku hecho ku a wòrdu verifiká kaminda hasi uso di skucha i i replika i no pa plama opinionnan sin base i falsedadnan ku ta desinformá e pueblo di Aruba. Ke men, si hues a bisa den e sentensia por ehèmpel di Flamingo ku bosonan a hasi un pieu bira un baka, ke men no se por kuestioná. No mag publiké. No mag. Keda ketu. Nos ta bisa ku Ministerio Públiko hasi un bon trabou. Tremendo. Bo sa hopi bon. Bo ta pèrdè 90% di e kaso. 90% bo sa pèrdè, pero nos no mag publik'é pasobra e fiskal ta rabia. E PG ta rabia. E PG ku Evelyn Wever-Croes a nombra. Pasobra PG, unda Maria mi mama nombra bo. Nta Ronnie defuntu mi tata nombra bo. Ta Evelyn Wever a nombra bo. Bo amiguis. Ora un politico nombra bo, bo ta keda un politieke benoeming. Ku bo gusti of no. Awor mi tin un pregunta pa PG i na Ministerio Publico. Bosnan a sinta den ministerraad di mep. Bosnan komo fiskal i PG a sinta den ministerraad di mep pa papia riba kaso Howell? Anto esei no ta politiek? PG y Ministerio Público. Un ex minister a conta, y nos a pasa audio tambe, y nos a pone riba 24 ora, no e prome colisión. Ministerio Público y PG no ta dirigi e-mail na DRH y na Minister President pa decidi cua pol cua ambtenaar ta persegui of no. Fiscal no a di no a deal cu Minister President Evelyn Wever Croes riba e caso di cua mi homber Croes ki di dip Jaime Croes. Caminda minister presidente duna opdracht na PG. No, no worry cu Jaime, lag'é, boso ta yudando nos den e caso di Otmar. Mira con leu husticia na Aruba ta bay. Boso ta politiek verziekt y nos ta bisa bo. Anto kico bo ke haci? Cera nos? Bo ke cera nos? Cera nos anto no? Boso a purba un par di biaha caba. Boso yama nos pa organisacion criminal, boso yama nos tur soort di cos, pero boso ta cangasaya cu politiconan. Boso ta kangasaya ku mep. Anto esei ta boso doló, so mep a bai kas. I mi ta spera ku e gobièrnu nobo ku bin. Schoon schip! Pasobra Arthur Dowers ta konosí komo hòmber serio. Un dakotero e ta. Mi mama di Dakota, ke mi pensé mi por papia. Dakotero e ta. Anto mi ta kere Dowers tin un trabou pa hasi. Pasobra e wega ku boso ta hungando ke ku politik, ku DRH, ku minister president, ta inaseptabel. Nunka mi mira un sentensia manera ku a pasa ultimo den kaso Flamingo. Ami ta abogado di Otmar Oduber. Vito Carlo ta su abogado. E tin ku defende, ami no. Pero ta un bèrgwensa loke boso pasa ku Otmar. Gasta miyones. Patrick van der Biesen ke bisa kuantu. Pero miyones Ministerio Públiko a invertí. Anto pa bin haña un uitspraak di 240 ora di trabou pa komunidat. Anto boso ta orguyoso di dje tambe. Boso a sali boka, boso ta pidi añas di kastigo pa Otmar. Boso hañ'é. I hues a bisa bosnan, boso no tin nada. Awor boso ke rabia ku prensa. Ke men, prensa no, 24 ora, boso niun prensa no publiká e kos aki ta. Nos a publik'é. I nos a asumí nos responsabilidat pa loke nos a publiká. I nos a duna nos opinion tambe sin miedu. Nos a duna opinion sin miedu. P'esei nos ta esun mas grandi di Aruba. Pasobra nos no ta skibi e otro medianan ku ta publiká press release di OM, press release di gobièrnu, Ta nan maneho y nos ta respeta esey, pero pesey nan no ta bira grandi y nunca nan ta bira grandi mescos nos. Nos ta bisa con manera ke ta, so pueblo ta ta expect cu nos ta duna un opinion y nos ta sea ta voor of contra, pro of contra, pero bo tin cu tuma un opinion y para pa bo opinion. Awor cu fiscal no gusta nos, ami pidi bo scucha mi, mi pidi bo mira mi. Cu hopi hende ta mira nos y scucha nos tur merdia, ta pasobra e hendenan ta di acuerdo cu nos. Pasobra si hende no ta di acuerdo cu nos, pip! Nan ta primi nan radio, nan ta kambia kanal. Òf nan ta bai otro website. Pero ku hende ta skucha nos i mira nos, ta pasobra nan ta di akuerdo ku bosnan, fiskal, PG, bosnan ta politiek bezig. I asta hues ta bisa bosnan. Pero awor ku hues a bisa bo, bon ta dirigí un karta pa hues, bisa hues bo no ta di akuerdo ku su opinion, anto bai bèk bo pais Hulanda. Pero bo ke manda un un press release awe pa ataká Speed ku Patrick. Esei ta mas fásil. Nos tin ku verifiká ku ken! E hues a publik'é. Ken bo ke mi duna derecho di replika? Ke men mañan ku Dios ke, ora un hues dikta un sentensia, mi tin ku yama mi amigo Maurits de Kort na Kòrsou, president di korte, pa mi verifiká si loke e hues a publiká ta bèrdat. Ki bobedat boso a skibi, rumannan? I es mas, e hues a bai korigí hasta su sentensia. Aparte ke el a duna un sentensia hopi ménos di loke boso a pidi, kasi nada, Despues un siman el a bin el a elimina un tercera parte di e sentencia tambe. Explica nos dicon nos a por haya sa, e pueblo, cuanto placa a wordo inverti den investigacion. Pa bo saca 240 ora di trabou pa comunidad. Nada. Ke men, awo, no comprende mi robes. Tin hende ta bisa mi, si, pero bo sa si manera Otmar ta liber. Ken haci nada? Ruman, el a haña un sentencia. Mi ta kere e ta bay apela, o OM a anuncia awe cu ta apela sowieso. Bo a skapa kara i den e apelashon bo tin dos chèns. Òf Otmar Oduber ta bai haña mas kastigu, loke a pasa den e kaso di Benny, òf Otmar Oduber ta haña ménos kastigu. Tambe esei por pasa. E ta e ta sinkuenta sinkuenta. E por ta bon pa OM, e por ta bon pa Otmar Oduber. Pero, pero, ku e sentensia aki fiskal i PG ta haña un dikke onvoldoende. Awor, ki boso ke hasi? Sera nos? Ke men nos tin ku bin bisa, no, boso a pidi seis aña di kastigo, nuebe aña fo'i politik, boso a haña 240 ora di trabou pa komunidat i un kastigo kondishonal. No, nan ta nan haña un bon, nan hasi un bon trabou. Si, OM, boso ta tremendo, e fiskal, boso ta mihó di mundu. Esei nos tin ku bisa. Anto e ora boso ta kontento. Pasobra si nos bisa e bèrdat, loke e hues a publiká, e ora boso ta rabia ku nos. Anto nos mester tin miedu di fiskal. Anto, ku nos, ku nos paske rabia. Bai rabia ku e hues no. Rabia ku e hues, ya meno. A nos ta kompará i kuestioná. Pasobra nos ta kompará loke bosnan a hasi i kompará loke e hues a disidí. Anto esei nos ta komentá i duna nos opinion. E ta un barbaridat. E ta un investigashon di sinku aña ku a kaba na nada. Esei e ta. I hues a bisa tambe. Dos P, tres PG, sinku fiskal. Imagina bo. Nan ta bin bai, otro ta tuma over, bole bai i nan por presentá e kaso. Akusado ta roga pa presentá e kaso den korte. Nan a keda tarda. Nan a warda elekshon bin pa nan kore present'é. I bo si kita pret Speed tin bia bo ta bisa ora bo skucha e fiskal papia den korte yama nos un organisashon kriminal. Prensa na Aruba ta un organisashon kriminal. Esei nan a bisa. Un makamba vakansiganger ku ta bin sinta na tres aña sinta na beach. Kada mitad su na beach ta bin bisa ku nos ta un organisashon kriminal. Anto den e kaso di Flamingo ta bin sali afó ku PG, Prokurador General, ta manda karta pa Otmar pidi fabor. Ku Marchezee, ku ta polis militar di Hulanda establesí na Aruba, ta pidi fabor na eks minister di Migrashon Glenbert Croes pa laga nan famia drenta Aruba. Pero esei no ta fabor. Esei ta oké. Komprendé mi bon, si PG òf Marchezee pidi gobièrnu un fabor personal pa kas, pa tereno, pa asfaltá kaminda òf pa nan famia por bin Aruba, esei ta oké. Pero si Speed Andrade manda un karta pa un ministro pidi un fabor, e ta korupshon. Si Patrick Paskel manda un karta pa un ministro pidi un fabor pa mi famia, ta korupshon. Pero si PG pidié òf Marchesé pidié pa nan famia, e ora e ta oké. Bo ta comprende rumannan cu bosnan ta mas criminal cu tur hende na Aruba? Boso no ta mas cu niun hende, ruman. Y boso no ta mas cu niun hende. Y boso tin e derecho mescos cu nos pa pidié. Y boso derecho ta caba unda di nos ta cuminsa. Ke men boso por manda shen press release y nos ta publica tambe, no problema. Nos ta lese, Speed ta lese integralmente manera boso nan skibié. Pero esei no cambia nos opinion. Anos no tin miedo di niun fiscal, nos tin miedo di niun PG. Pasobra PG ta meskos ku nos. Bo a bisa pa ku di kaba. E meun PG Rubiano mep ei ku tin ku Evelyn Wever Croes a nombra, ora e dal su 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 penki dedo chikito di pia na rand di kama, e ta dal e meun grito ku Speed ta dal, Patrick ta dal. Ta meun hende ku nos e ta. E uniko kos ta ku Patrick ku Speed no ta Evelyn a duna nos trabou, e si Evelyn a duna e trabou. So amiguis. di club social a regla pa bira PG. Anto nos ta bay keda yama bo mep. Nos ta bay keda bisa ku bo ta politiek benoemd. Pasobra ta un politico nombra bo. Hasta dia ku nan kier a bula kabes di Marisol, ba comment riba Facebook. E tempo ei bo no ta mep. E tempo ei bo ta supuestamente bo ta kontra. Tur tempo ku avp ta na mando bo ta ta kanga saya ku avp. Ora mep a bini na mando bo bolter. I nan a nombra bo. No, pero e tempo di mep. Ora ku mep a bula kabes di. Si, si, e ta manda un bandera. Un señora ku konstant riba PG, riba Facebook komenta riba tur kos. Anto awor bon ke pa nan bisa bo ku bo ta politiek benoemd. Ta ken a nombra bo anto? Un ambtenaar a nombra bo? No, ta un politico a nombra bo. Y bo ta actuando politicamente. Bosnan, Ministerio Publico, ta sinta den minister. Ken mishi boso den minister ta papia riba caso Howell? Si bo ta bisa bo ta independiente di politica, pakico bosnan a bay den minister pa atende caso di Howell? Splica mi. Pakico boso a bay duna cuenta y razon na ministernan con bosnan ta manca Howell? Pakico? Si bos ta independiente. Pakiko den kaso di Jaime Cruz di dip bosnan a hasi deal ku Evelyn Wever Croes pa no persegui Jaime Cruz pasobra e ta yudando bosnan pa manka Otmar. Mira kon bos ta pensa. Awo Jaime Cruz mi sa kiko su sentensia ta pasobra masha lunas hues a keda kon ta bisa aplase. Otro luna, otro, mi no sa si finalmente tin un sentencia, mi no tende. Mi tin ku bai check, abogado, bufete di abogado Brown tin e caso di Jaime Cruz. Mi ta bai check trai merdia si a bin un sentencia, pero mi sa ku varios luna nan a pidi uitstel pa no duna un sentencia. Anto Otmar a haña e sentencia ku el a haña. Pero ta deal bosnan bai hasi ku politiconan. Pero 24 ora como e medio di mas grandi na Aruba no mag cuestiona y no mag publica paso e señora mepista PG ta bay rabia. Awel señora laga mi corda bo un cos. Tin par di cos den bida ta gratis. Rabia ta un di nan. Bo mag rabia. Nos ta paga bo un salario hopi halto sin LNT. Imagina bo. Tur e directornan cu ta gana placa pa gobierno Ata, Aeropuerto, Banco Central, Pensioenfonds, Setar, web, Elmar. Tur tin LNT, tur tin un capa. Pero abo PG no. Straño, no? Straño cu nan ta haci uitzondering pa PG. Straño, pero ey, ey, nada politico, no? No, mi ta comprende señora. Bo no ta politico, pero nan no ta mishi cu bo salario. Pobre Jaco vroeg op na baha su salario na hospital. Señora Jane Semeleer na Banco Central na bao salario. Cruz di Seitar. Ata tambe segun. Ronella Cruz na Aruba Tourism Authority na bao salario. Jurgen Benschop, Barbara Brown na aeropuerto na baha nan salario. Kwem señora di APFA trobe ta eh, na Aruba Bank. Anyway, señora di APFA Pensioen Fonds na baha nan salario. Van Veen? Sheila van Veen, correcto. Pero E señora PG no, el a haña uitzondering. E otronan no por haña uitzondering. Pero PG si haña uitzondering. Pero no mag bisa ke ta politiek. Nada di ber ku politica. Gewoon mi ta kere ku Evelyn Wever-Croes a drei un molina, bo sa, un un ko, anto el a disidí un hende ta haña uitzondering, anto pa kasualidat el a kai riba e señora procuradora general. Claro, claro bo ta su amiguis. P'esei abo por gana salario mas kuné. P'esei abo ta goedgekeurd door di mep, pero Ronella Cruz no. E no. E e e tin ku baha salario. Roland Cruz na Seitar no, e tin ku baha salario. Jacob Vroegop tampoko. Edwin Jacobs na AZV, SVB, ku a drecha e henter e koi mehor'é, tin ku baha salario. Pasobra e no ta, nan no ta mep approved, pero abo ku ta pèrdè kaso. Ku bo ta pasa bèrgwensa den korte. Siman pasá bo sta akusá un meneer di skol vrijspraak. Ministerio Públiko, ken bo ke kulpa? Ken bo ke kulpa? Ta bosnan ta fiskal. Ta bosnan ta lider di investigashon. Konstant bo sta eslá den korte. Pèrdè kaso tras di kaso. Pero abo bo keda ku un salario mas alto ku minister president. E otronan no. Anto nos no mag kuestioná nada paso bo ta rabia paso no e prensa mester verifiká. Verifiká ku ken? Tin kaso den korte, tur e direktornan tin kaso den korte kontra gobièrnu, nos mester kubrié. I nos tin kolegas así den den, fi komienso te final. Nos ta nos ta kubri tuko. Pero abo ke nos kubri e e kasonan den korte ku bos ta gana. Esonan ku bos ta pèrdè, keda ketu, ey esei no publiká. No señora, akinan no. Akinan nos ta publica tur cos. Ora hende gana nan caso, nos ta live for di corte, duna nan tur elogio. Ora nan perde, nos ta live for di corte y informa pueblo cu nan a perde tambe. Esey ta binticuatro ora. Y si bo no por biba cune, anto di señora tuma bo retiro, bay bek den abogacia, bay skibi carta pa cliente. Mane bo ta haci antes. Mescos e caso di Alan Howell. Awor wak, bo gaña nos ta gaña. Imagina bo un ex minister cu tabata forma parti di e gobernacion di Evelyn, etcetera. Ahon basha bou. Ahon basha bou. I nos tine. Nos, nos i pas'é kaba, pero nos a bai ripitié wo pa djis prueba ora ku boso manda tipo di komunikadonan asina aki pa prensa publiká, pa mustra boso ku un ta bèrdat ku bosnan no tin nada di aber ku politik. Bosonan a bin den ministerraad. Sinta den ministerraad. Pa persiguí Howell. Pa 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 skucha gevoelens di politiconan den minister. Den den ministerraad na Aruba nos no tin vakminister den gobierno anterior. Tur ta politico. Bosnan a bai skucha opinion politico pa persegui Alan Howell. Pero no mag bisa ku bos ta politiek bezig pasobra e e ora e prensa ta malo. Pasobra PG ta perfecto. Ora PG bo ta meun hende ku nos. Pero bo ta mas mep ku Betico laga mi bisa bo. Esei ta bo problema. Bo ta mas mep ku Betico Croes. I e funshon ku nan a duna bi, bo no ta digno pa pa okup'é. Bo no ta digno pa okup'é. Pasobra bo a demostrá ku for e momento bo ta na kabes di Ministerio Públiko ta palo so Ministerio Públiko ta haña. Atras so nan ta bai. Boso ta un bèrgwensa pa e pais aki. Na Merka e pueblo ta vota pa fiskal, PG, etcetera. Pasobra na final bo tin ku duna kuenta i rason na e pueblo. Akinan no, akinan un polítiko ta nombra bo, anto abo tin komo fabor bo tin ku bai persiguí tur otro polítiko ku ta kontrinkante di dje. Awèl, akinan, akinan bo ta bai haña un media ku ta para ku e pueblo. Anos no mester niun polítiko, nos no ta dependé di nan, nos no ta dependé di PG tampoko. Nos ta dependé di e pueblo. Anto pa e pueblo nos tin ku Tene bosnan stret, tene bosnan skerpi. I kisas, manera Spit a bisa, ta bon pa refreská memoria di tur hende. Di kon bosnan debe persiguí Rudy Lampe? Bai trae Rudy Lampe, no? Persiguí Rudy Lampe. Bai bisa ku el a gaña. Bisa ku el a gaña. Pero skucha ki Rudy Lampe ta bisa, ku su mesun palabra, kon bosnan fiskal a bai baila ku politikonan. A yama, nan a yama, asta Rudy Lampe nan a yama den. Pa bin ministerraad. Pa persiguí un polítiko parlamentario Alan Howell. Ata prueba kinan ora nos bisa ku e PG i fiskalnan na Aruba ta metí dip dip den polítika i nan ta purba influensiá polítika na Aruba. Mane kai ta bisa bo ta kanga saya. Ata e prueba aki. Skucha atrobe. Evelyn made the plan to set you up and to use you to to announce because she knew from the governor that we will Throw it down. throw it down. Understand that. And the end of March she did it. She made a move. She made a move, calling us, and that's why I, you know, uh, for the first time I will tell you, um, call us in the ministerraad. And that morning? That morning, that morning, with representatives of the Openbaar Ministerie, PG, several were there. So what the heck is this? Is there is a separation of powers? How can it be that the PG and the, the Openbaar Ministerie, they sit there and, and saying Ellen Howell and this and that? I said, what is going on? This is not correct. And then she said, yes, we discovered this. And the one from the MOT was also there. So in, the, so in the, the, Council so the, of Ministers. So in the Council of Ministers was MOT was MOT, there, PG was there, Openbaar Ministerie. You couldn't believe it. And saying, yes, we have discovered these irregular transactions from Helen Olmert en niet integer, dus geen regering meer. Het is de poorest, de leader of the poor. With Andien Bikker. Sitting there. You couldn't believe it. You couldn't believe it. was a set up. How she has, how is it possible that the MOT, the PG Openbaar Ministerie, will come and tell private things about you on a zaak? You are police, you know that's not possible. That's against all ethics. Correct. Not possible. And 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 did the PG spoke though? They all spoke. They all spoke. Everybody spoke. Everybody spoke. Everybody spoke. And you couldn't believe it. We are separation of powers, but she has influence. No, she has influence. That, that's terrible. And she has influence on Veiligheidsdienst. Yes, yes. I understand that. We tell you my, my relationship with the director of Veiligheidsdienst. Because he was the president curator. Yeah. First of all, I was a minister. Mm-hmm. Our first meeting, I told him, Yuri Nicolaas. Yeah. I told him, this is a conflict of interest. I do not agree that you are president curator. Because when you are hoofdveiligheidsdienst, you have to be like a judge. You have no social life. No social life. And where he was? Where was he? President curator. Ah, yeah, president curator. Of the university. Yeah, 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 yeah. Yes. Um, Rocker named him that one. And I, I, I told, I told him, uh, and he became mad on me. And since then, he didn't cooperate with anything with me. And he said, no, it's uh, no conflict of interest. There's a salary there also. There's an income, Yes. president curator. No? And um, so, at a certain moment, the, conf- the conflict with the head of Veiligheidsdienst was so tense. Ke men, bo tin un bista mas o ménos. Skucha, no? Rudy Lampe ta papia. No ta Speed Andrade, no ta Patrick Pascal. Rudy Lampe, ku ta sintá den ministerraad, ta kontando Alan Howell kon, nan a, kon Evelyn a hasi deal ku PG pa manke. E debe sabi, PG spokes tu? E di kon balaga. Tama papia. Pa bo mira kon Anto mi, mi, mi ta haña, tin bia bolando nan ta para. Mi ta yu di polis, no? Ministerio Nos ta Público, hende que lanta den husticia. Den Julianastraat. E nan tur kaya full, tur ta polis. Di, di Julianastraat 25 bin abou, Kuchi Tilman, Eddie Todey, Ronnie Bernardina que a fallecer, Daphne Francisca. Asina por ta keda bien abou. Polis, Ricardo Muller, Donny Laclay. Quijada, anyway. Andrew, cantidad. Frank, Frank Anthony. Frank, eh, no, Frank no. Frank Anthony ta biba pa atras. Eh, Eh, banda. Chipolite Anthony. Tur. Polis bak. Hopi polis biba den nos kaya. Anto riba bo komprondé. Chico Figueroa, tur hende. Josie Tromp. Josie, nan ta nan ta den Maria Cristina. Eh, sa. pero den área, Chico, mijn blok. Sí, mes un blok. Chico Figueroa, Josie Tromp. Anos a lanta asina. Ke men ora nos tin ku bisa den notisia ku tin bia bo no por tin konfiansa den hustisia, e ta hasi hopi doló pasobra nos ta bin di hustisia. Speed a lanta fen mucha ku polis, ku su su mihó amigonan tur ta polis. Ke men pa nos, nos tin konfiansa den nos sistema hudisial. Pero pa nos awor e ta hasi hopi doló pa nos realisá kon nos hustisia a bira politiek verziekt, ku polítika a entremeté den nos poder hudisial. Awor ku ku PG ta manda un press release bisa ku tur fiskal ta forma parti di e poder hudisial, kiko ta les bo ke duna mi? Ki bo a kere mi ni skol? Mi sa. Pero bo mester a skibi tambe ku PG ta sinta den ministerraad ku Rudy Lampe pa bin ku un deal ku Evelyn kontra manka Alan Howell. Anto awe Alan Howell a gana tur su kasonan. Awor ken ta robes? Ku ken bo ke mi verifiká? Ku e hues ku duna Alan Howell rason pa ku di? Bo ke mi sundre hues? Bo ke sundre hues? Bai, bai, bai sundre no. Hues ta haña ku gobièrnu i DRH ta fout. Pero bintikuater ora no mag kuestioná. Pero Rudy Lampe ta konta ku su meun palabra kon Evelyn Wever a yama nan e mainta ku el a benta gobièrnu abou ku PG, ku mot. Den un reunion pa nan bin bisa si, nos a nos a deskubrí kosnan hopi malo di Alan Howell. Alan Howell ta laba plaka. Alan Howell ta e kriminal di mas grandi. E ta forma parti di un organisashon kriminal. Anto bai bente gobierno abou. Detene tambe. Bente gobierno abou. Magina bo no. Magina bo kon fiscal y PG, esaki no ta e señor, e señor Rubiano si. Ese ta Bout ter Stegen. Kon nan ta kangasaya ku politikonan. Ateli, bo komo ne? Su amiguis. Esaki ta amiguis di otro. Anto wakon pega nan ta, wakon nan ta hasi deal pa manka otro hende. Anto e meun PG ei ta laga su mucha manda fiscal bai den korte, bisa hues ku prensa ta un organisashon kriminal. Pero nos no mag publika nada, nos no mag kuestioná. Nos ta asina kriminal. Speed Andrade ta E kami hòmber Pablo Escobar i ami ta Chapo Guzman. Pablo Escobar, Chapo Guzman. Pero ta aki bo ta manda bo press release pa sali si. Ke men bo ta forma parti tambe di e organisashon kriminal aki. Eh, plata o plomo. Plata o plomo. Ta koi hari, pero e ta un tristesa. Oh, Kon nos sistema hudisial a bai. P'esei Arthur Dowers, nos ta bisa bo djawe, publikamente nos ta anunsia bo Dowers. Bo tin un trabou grandi pa hasi, mi ta bisa bo ken bo persiguí of no, esei ta mi trabou. Loke si ta mi trabou ta pa bisa bo, señor Dowers, bo tin un trabou grandi pa hasi pa rekobrá i rekuperá e konfiansa ku a bai pèrdí di pueblo den nos sistema hudisial. Kon bo ta hasié? Esei ta bo trabou, abo ta ministro, abo ta e polítiko. Pa bo pueblo vota, pueblo no vota pa mi ni pa Speed. Nos ta gana nan konfiansa i nos ta konta ku nan sintonia tur merdia si, pero pa bo nan vota. Anto abo señor Arthur Dowers tin un trabou pa bai mañana ku Dios ke bo sa forma gobierno, so asi papia riba esei awo, pa rekupera e deskonfia of kambia, tradusi e deskonfiansa den nos sistema hudisial den un konfiansa den un sistema mas husto, mas transparente i mas neutral. Mi ta spera ku si bin un gobièrnu nobo, ku aki un par di luna, pasobra nos ta bisa tur hende, tur hende ta kere ku no, awor avp ta sinta, awor Patrick ku Speed, no, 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 ta meun duro si keda ruman. Mesun lastraka duna mep, avp ta bay haña. I mi ta spera ku aki algun siman, aki algun luna, nos lo mester publiká ku avp a sinta ku PG den ministerraad pa mira ken nan ta bay manka, ken no. Pasobra mi konosé Arthur Dowers di Dakota. Mi mama di Dakota, mi ta bolbe bisa, Dakotero nos ta. Mi mama ta bin di Dakota. Mi tata di Santa Cruz, kashero. Bo koe nan dos huntu ta forma un gang, esei si ta bira un organisashon. Pero Dakotero, Arthur, ta konosí pa tur hòmber stret. Mi no tende nunka ku Arthur Dowers ta metí den baina. Mi mi por kasi mi manda e kandela p'e pasobra por ta bo no ta gust'é, pero e ta stret. Mi ta spera nos un tende Ku tin kangament di sai ku Ministerio Públiko. Mester tin podernan separá. I ora un kon ta bai, e ta baha su bril, e ta bisa bo difísil. Difísil. Speed sa bon e story. Difísil. Difísil. Awor e ora Dowers ta spera bo yega seka PG, anto ora e bin ku su politika agenda, pa bo baha bo bril, bo lees bril chikit esaki, señor Dowers, bo ta baha esaki, bo ta bisa, señora, mi a pista difísil. Mi por cumpli Paso, cu bo. paso tin biaha pueblo ta wak cos, nos ta wak cos y e bosnan no ta wak cos. Vooral ora cu ta e banda di mep. Por ehempel, claim ambiental cu a gewoon get away y e ta nos pega cu un refineria cu ta cay den otro y no tin manera pa limpi'e paso bo sa laga nan bay ke placa. Caminda cu bo ta mira cu Evelyn Wever Croes ta enriquece su mesun famia, hasta e bofet di su tata fi caminda cu el a sali prome cu el a drenta politic y caminda cu el lo bay end up back ora cu el sali di politica, placa bruto ta bay, na dollars nan ta cobra, recibonan di cuarenta y pico mil dollar, tanto mil dollar, diesdos mil dollar, binti mil dollar, cada recibo, hasta pa WhatsApp cu nan ta manda pa otro, di oficina pa otro, anto ora cu a bisa cu bo sta colga hende paso A a duna famia trabou a fasi kiko, anto abo ta enrikesé bo tata, anto Ministerio Públiko Públiko ke men no nan nan ta wak nada ei nawa, nos no ta wak nada einanan. Ke men bosonan ta midi ku dos midí i esei ta loke ta pone pueblo i esei ta loke nos ta trese dilanti ta pone pueblo duda den bosnan. E pueblo ta duda den e maneho ku Ministerio Públiko tin. Esei ta loke ta pone y awor ke señora abo ta sinta den e driver seat di Ministerio Publico y tabo no sigue cuestiona no. E riba e koki vooral awor ku bosnan a manda e e reaccion riba noticianan tocante caso Flamingo. Ami ta miho boso keda keto, pasobra awor ke boso bolbe lanta e cachofi soño. I ta motibu pa nos kuestioná. Boso no ta bai bisa hues ku bosnan ta malu. Bosnan ta howon awo pasobra nos ta tres dilanti i duna nos reakshon riba e barbaridat ku boso kometé. Bosnan ta bira bisa no, prensa mester atendé ku e kos den otro manera. Awèl e ora ta bon no. E ora bin sinta den un stul, anto bin presentá e notisia mèrdia, anto e ora bo sta tira flor tur dia pa Ministerio Públiko, pa fiskal, pa pa PG, tur e kon ei, anto bosnan mes ta elogiá otro kada rato. Hasi esei, bon? Pero prome ki esei laga mi mustra, pasobra ora nos papia rumannan, anos ta manda e defunto Benny Nisbet. Nos ta papia ku prueba. Nos no ta papia pa papia. Ta p'esei, señora PG, mepista, laga mi mustra bo kon un karta ku bo voorganger a manda dia dieseis di yanüari 2019. Dieseis di yanüari 2019, bo ta manda un karta pa gobièrnu, karta dirigí na direkteur van de Dienst Openbare Werken, DOW, de heer Marlon Croes. Anto bo ta bisa, Gisteren sprak ik met de minister van Infrastructuur en Milieu, de heer Otmar Oduber, over de noodzaak voor asfaltering van de Roombastraat. Esei ta e kaya unda Ministerio Públiko a muda. De onverharde weg Roombastraat naast het gebouw van het Ministerio Público is door de vele gasten zeer slecht begaanbaar voor auto's. Zeker wanneer, met, wanneer het geregend heeft, zijn er vele kuilen met water die na op, opdrogen leiden tot grote gaten in deze onverharde weg. De minister vertelde mij dat de asfaltering van de Roombastraat over twee maanden staat gepland. Hij vroeg mij contact met u op te nemen hiervoor. Om die reden wend ik, met, wend ik mij tot u of u mij kunt zeggen wanneer de asfaltering gepland staat. Ik dank u voor de medewerking en verblijf de meeste hoogachtende A. van Dam. Alexander. Alexander van Dam. Is het oké? Okay? Claro. Pidi mi di fabor ta oké. Como ne? Pidi mi di fabor ta oké, depende ta ken. E, e, e ta skibi tambe, gisteren sprak ik, men, ayera mi a bai kangasaya ku e minister. Dus e ori Otmar Oduber tabata bon. Pasobra ta na aña 2019 na kuminsá ku e investigashon. Ta laga mi wak. Esaki ta januari. Na september 2019 Otmar Oduber tuma retiro. Pasobra nan a kuminsá un investigashon kontra dje. Na januari ainda ba sinta kuné. Ba bebe te kuné, bebe kòfi kuné. Ba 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 pa pidi e fabor pa e asfaltá bo kaya pa bo. Anto despues bo ta bisa ku si, pasobra si Speed Andrade a pidi un fabor na Otmar, e ta korupshon. Pero ora PG pidi, ora ku Marchesey ta manda karta pa Glembert, Please, duna mi kasá permiso. Please, duna mi ruman permiso. Please, laga mi yu drenta Aruba. E ta okey. Ke men, Sir Dowers, un biaha mas, bo tin un trabou grandi pa hasi pa gana e konfiansa bek den hustisia. Pasobra e pueblo ripará ku esunnan ku tin ku wak nos, esunnan ku tin ku kontrolá nos, esunnan ku tin ku husga nos, ta pió ku nos. Esei ta opinion. E fiskal ku e PG-nan ta mas korupto ku tur hende, pero nan ta persiguí bo pa korupshon. Nan ta persiguí bo pa korupshon. Pero nan ta kanga saya ku gobièrnu, ku politikonan pa manka kontrinkantenan politiko. I nos ta bai keda bis'é, pasobra nos no tin miedu di nan. Dia ku mi ta bin sinta akinan, anto mi tin ku watch out kin mi ta papia, pasobra mi mes tin miedu di esei, miedu di esei, mi ta bin mas. Mi ta bin mas kla, mi ta stòp e trabou aki. Pero tanten ku mi ta hasié, meskos ku PG i fiskal ta independiente, nan ta sinta den ministerat, pero nan ta independiente di gobièrnu, anos tambe ta. Anos si ta. I nos si por hasi distinshon di sali ki rato, topa un minister, kombersá kuné, kome kuné. I mañan mi ta bin mi ta bisa su dos bèrdatnan di notisia. Esei ta mi trabou. Algu ta personal, esaki ta mi trabou. Meskos mi por ta bon amigu ku minister, mi por manda e pidi un fabor i e no hasié, por ta mi no mi no meresé hañ'é. Ta su trabou, mi tin ku respet'é. Mi ta amigu ku yen polis, mi pasa den lus kòrá, e polis ta dam un but. Bo ta un yonchi ta bin ku smile riba su kara, Ey, amigo, ruman, kon kos ta? Den e kon kos ta, e ta traha su proces verbal pa bo. I bo tin ku respet'é, esei ta su trabou. E úniko but mi ke sa maña di mi bida maña fue Guilfred Becerril. Ma gané tambe, hues a kité. E welo, defunto welo di Mark Benson Dance. Hues Percy Dance a kita but fe mi. Ma un bon zundrasi den korte. Ma un lastra den korte. El a baha su bril. El di, luister me even goed, jongman. Daar bo na un hulandes surnameño. Pero el a kita but. Ma un but di shen, shen florin of ta shen sinkuenta florin ma haña un but. Anto El a kit'é. Pero mi rabia ku Becerril, su trabou ta, polisi ta, e ta ei pa duna but. Awor ami trabou ta presentá notisia i duna un opinion. I si bo no gusta e opinion, bo ta bira radio tòg, bo ta kambia kanal. Pero si bo kier a skuch'é, anto bo por rabia ku mi, ta un opinion e ta. I p'esei Ministerio Públiko awe nos ta dediká hopi atenshon na bosnan, pasobra bosnan a manda un press release aktivá e diskushon bèk. I nos no tin miedu di bai diskushon aki ku niun hende. Foral hendenan ku ta dependé di polítika. Anos no ta dependé di polítika, bosnan si. I nos ta keda tir'é na bos kara tur dia. Bosnan ta politik bezig i esaki ta algu ku nos ta bai keda chèk'e di serka pa komunidat sa ken ta esunnan ku ta sinta ei riba i ken ta esunnan ku ta faya na loke nan a primintí di tuma desishonnan sin ku nan tin influensia di otronan. Esei ta trabou ku hustisia tin ku hasi. Pero na momento ku hustisia ta baila ku politikonan, despues bo por bisa ku e politikonan ta korupto. So bo ta huntu ku nan. Bo ta pidi nan fabor, anto bo ta bisa no, nan a duna otro e fabor, esei no por. E ora nos ta fout bezig. A bira un norma 36 pi tin gobierno of no? No, nan ta bezig nan, e kasi kla. Se mantene siman pasá tambe. Skucha un par di siman gao. Nan ta kasi kla, kasi kla, pero bo mes sa, bo sa unda e problema ta. Pero speed ku mi a haña notisia te fe Colombia, aki rato nos a konta bo. Nos a bai te Colombia pa haña e ultimo detaye di formashon di gobierno. Pasobra esun ku sa sa. Parti di e negosiashon pa gobièrnu nobo, un di nan ta na Bogotá. Un di nan ta e banda, anto nos a papia, nos, nos, nos ke sa, nos a papia i nos ke sa, nos a, nos a tende hopi kos. Pero shownan, tende, promé ku mi bai na e formashon di gobièrnu, mi kier a bisa bo ku Aloha Laundry, Aloha Laundry ta warda riba bo. Tende, bo no tin doló di kabes mas. Bo ta bin ku bo paña sushi den bo mancha, den bo makutu, kon ku bo ke yam'é, anto e ora ei bo ta bai Bo ta hiba bo paña bai laba einan. Wak e, nan tin nan mashinnan pa laba, mashin pa seka, un servisio personal ta loke nan ta duna bo na Aloha Laundry. E ta situá na Belgestraat 26. Anto, pa bo sa bo mas fásil, den Belgestraat, nèt despues dje kapèl di Madiki. Nèt despues di kapèl di Madiki. Bo ta haya diferente pakete, un di nan ku ami Lo usa ta esun di diesinco florin pa labá. Tamen si bo ta hopi paña, dos, tres labá, diesinco florin pa kada labá. Anto e tin e ta inkluí tur kos aden, e detergente, habon, delaste un kos e ta inkluí na momento ku bo hiba bo paña bai laba na Aloha Laundry. Bo por yama nan tambe, nan ta habrí di ocho or di mainta, ya, ocho di mainta, djaluna pa djasabra di ocho di mainta pa ocho or di anochi y djadomingo ocho di mainta pa tres or di atardi, djadomingo tambe di ocho di mainta pa tres or di atardi. Yama nan pa cualkier informacion, shete trinta, nuebe nuebe, nuebe sero. Djis hiba bo paña sushi, nan ta handle, despues bo ta pasa buske bek sin ningun problema. Esey ta na Aloha Laundry cu ta warda riba bo pariba di Kapel Di Madiki, einan nan ta situá. I kampion ku tambe ta warda bo. Kampion tin champou ku pargo, fresko, pikuda, yega. Nos ta warda riba bo awe aya na Kampion Self Service i buni tambe pa piska nan tine pa bo. Aruba tambe kòrda riba kòrda riba Post Aruba NV si abo tin un kompania. i bo mester servisio di korir i bode, e ora mi kier a bisa bo pa bo pasa Post Aruba NV sinku of yama nan 592 0804 i nan tin e servisio korporativo pa bo kompania, servisio di bode i korir korporativo. I tambe bo ta kòrda riba e-post ku bo por shop online ku e-post i unda ku ta nan ta hiba e bo ta Unda ku ta bo por shop online i unda ku ta nan por deliver e konan pa bo tambe. Tambe Blossoms Restaurant ta e restaurant ku bo por pasa bishita 586 3388 ta e number di telefon pa bo reserva bai kome dushi Japanese and Chinese restaurant. Blossoms, basi aña, reserva un mes di tempeñaki y bay goza di ambiente, comemento y ambiente di di cushnamento bo dilanti y sali barica yen, curason contento cu un bon un bon dinner. A to Z Roof and Home Restorations, problema cu bo dak di cas y bo dak di negoshi, A to Z ta warda riba bo. 741 4810 ta e number di telefon, 741 4810. I nan ta kla pa atendé ku bo dak di kas, bo dak di negoshi, tur tipo di dak, ta kita dak, pone dak, traha dak, tur kos ku tin di aber ku dak. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa move un container di un lugá pa otro. Tambe Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa basha edifisio abou. Rosa tereno, lanta tur kos bai kuné i laga e tereno virgen kla pa konstruí. Office Systems Aruba ta e kas di sit on this, e stul di ofisina ku bo por sinta oranan largo sin ku bo lomba ta wòrdu afektá. Esei ta Office Systems Aruba, tur kos pa ofisina. Tur loke ta kosnan tambe den edukashon ku edukador mester Pa yuda e muchanan den klas tambe nan tin pa bo. Esei ta na Office Systems, e supermerkado pa tur kos di ofisina na Frankrijkstraat e ta situá. Pasa bishitá nan i sali kontento ku un tremendo servisio tambe ku e personal atento semper ta duna na tur tur kliente. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Pasa bishitá CarQuest i kumpra tur loke bo mester pa laba bo outo, e tapijt, wiper, tapa di wiel, bombiyo, pito, verf. Tambe bo ta haya tools, kosnan pa service outo, oil filter, air filter, spark plugs. Tambe taira, bateria, nos tine pa bo aya na CarQuest ku tei pa bo na Piedra Plat. Fast Ticket and Branch, bo ta bai biaha? No ta problema, nos ta bende bo e ticket. Nos tin e e atencion personal pa e cliente. P'esei, Fast Ticket and Branch ta warda riba abo. Yama nan 583 5353, bai na nos oficina bunita hinca den otro cu un personal atento pa bende bo bo ticket y yuda bo cu tur informacion na e destinashon ku abo ta bai. E ta keda nèt pariba di Wendy's Boulevard. Ecogas tin bo bòter di gas. Sí, bòter di gas chikito. Tanki flip, drive thru, paga na bentana, sigui bo kaminda, nan ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. Na San Nicolas, na Bernardstraat patras di e planta di refresko, den Bernardstraat ei su tras, tambe bo ta haya Ecogas ku e mesun servisio. I te ku tresor ku bon kampion ta warda riba abo pa abo pasa un rato buska bo piská, djampou i pargo i pikuda pa bo bai kuné. Anto bo sa ku esaki ta luna di dia San Valentino, esaki ta Valentine's month. Anto dia dieskuater ta dia di San Valentino. E ta kere mucha bièrnè bo bisa mi? Di mucha bièrnè, ok. Anto ora mi kere bisa bo ku nan lo bai tin pa bo e Valentine's menu. Ke men, bo tin un Valentine's weekend. Asina men, un Valentine's weekend bai ta. Beth Bali ta warda bo. Mire kiko nan tin pa bo. E ta kosta bo 55 dollar pa persona. E ta inkluí glas di biña, um, pinot grillo i tambe i bo ta haya um, seafood boil, filet, filet mignon y jumbo shrimp, sesam tofu y bamboo shoot, nasi rames y taste of Bali, tambe bo ta haya crab and clam chowder y hopi cos mas. Esey ta e Valentine's menu, ke pasa? E Valentine's menu um, cu tin aya na Bath and Bali, bo por tuma contacto cu nan awo pa bo reserva na 280 0440. 280 0440 ta e number di telefon. Um, hopi ta puntra kon ta ku gobernashon, paske segun mi tin un koinan pa bo wak pa bo ta protegí den temporada di karnaval, paske. Ah, Bo por gana dos spot, no? Pasobra bo ke bai den karnaval, dos spot pa bo bai den Empire. Esaki hunto ku CeraVe i den e kaso aki Swift Distributors tin un kampaña speshal pa bo gana dos spot den Empire Carnival Group. Bo tin ku kumpra produktonan di CeraVe entre otro i bo ta saka un portret i bo ta mand'é pa e number spesifiko aki i bo tin chèns di gana e dos spot pa bo bai den karnaval ainda i bo ta bon protegí no kara bon nan tin produkto pa bo no kima solo etcetera ke men kedao pendiente pa esei hunto ku Neutrogena tambe klaro Neutrogena tambe ta un di e produktonan konosí pa bo hunta kurpa kuné òf smer na bo kurpa pa asina protegé bo pasobra. Na, na, na Aruba no tin un solo criminal. Solo ki, e solo ki na pordona. Ke men, bo ta bon protegi durante e temporada aki di carnaval. Vooral ora ku tin diferente eventonan publico, den aire liber, ku hopi solo, leuk, pero pa bo no kima i bira malo. E solo ei, pa, pa dushi ke ta, e por bira un problema pa bo kuero. Shownan, prome ku nos bai riba gobernashon, nos tin den studionan den momentonan aki Maggie Marin, ku a bin serka nos un rato pasobra e nan ta bai papia un tiki ariba e Impact for Play. Um, tene bo hasi furor. Kon bai? Felis merdia. Bon tardi. Te kosta bon? Hopi bon. Bon, si, great. Konta nos, bo, bo ta, bo ta on ku karnaval. Ay si, on ku karnaval y dia ocho di februari compitiendo tambe den e Soca Monarch. Hopi bon. Sigur. Y kon prepara bo ta? Ami ta kla, mi ta kla. E banda ta bezig ta train hunto ku koro, dancers, ku tur esei. Bo mes ta preparando un show Bo ta bai completo? tremendo, claro. Si, nos tin ku bai bon. Si, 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 si. Bo tin ku, bo tin ku gana show, bo tin ku gana e soca. E ta bai ta dia ocho, no? Dia ocho di februari. Ocho di februari. Ke men ta dja djasabra awo no? Djasabra awo. Djasabra awo. I i ba bin ba banda muzik pa nos amigunan? Ba banda Si. muzik? Si? Ala bo tin un tiki di background ei pa nos tende pa nan kumsa pega riba dje. Ha? Kiko kiko ta e mensahe ku bo ta mandando den bo den bo den bo kanshon? Well e kanshon ta fasil. Ready for the road. Bo ta kla pa pa subi kaya, bo Kla ta pa kla pa kaya. pasa bon. Sí, kla pa gosa di karnaval di Aruba, ke men esei te, esei te, esei te. I i bo fit bon den Impact. Sí, well te ainda sí, mi ta fit bon. Na, no ta tin keho. No, pero Kiko kondo bo ta di Mai, Maya? E ta mi ruman muhé. Ah, Sí, e ta mi ok. ruman muhé. Ruman di Maya tabata den Tsunami. Tsunami. Ah, ok, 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 sí, sí. Awor E, e, tene- e tin bari tempo afó, no? Sí, el a haya yu, dus um, bo ta bo, bo kier relax El a manda un un poco. representante ori. Sí. El a manda ruman chiquito. Esaki ta Maggie Marin hunto Maggie ku nos Marin, estudio. lo hay Maya Marin. Awo, eh, prome biaha bo ta participa? Um, no, um, esaki ta mi di tres biaha kaba. Y di Ba gusta? Sí, ma gusta, ta dushi. Ken no ta gusta carnaval? Ken no ta gusta musica? Mi ta kere tur hende. Hopi bon, hopi bon. E wel, e ora ei bo ta preparando y abo bo bo ba bai nan nan a duna e e kan ki dia ki ora bo nan a duna ainda no e numero? No, djaranson awo mi a comprende cu ta bai tin tiramento di lot. Caminda cu tur banda y tur artista ta bai haya sa ki number nan ta bai haya. Dus ta hopi spannend. Pero nos ta hopi contento y benieuwd pa wak ki number mi ta bay haya, dus esey ta algo importante mi ta kere Casi cu bo tambe. ke number Sí. pa tras. Ban spera. Abo tin un, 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 un man, bo sa, special? No, Bo mag di man bay koe inocente, number pa spitz un mi. man di inocente. Será que alas aki? No, mi ta contento y, y um, ken yuda bo prepara e cancion? Abo tambe tin un rol den bo preparacion? Sigur, sigur. Komo kantante sigur bo tin un ròl grandi den e kanshon. Pasobra un kompositor i un areglista ta traha e kanshon pa bo, bo tin ku skuch'é, fil'é, hinka bo feeling aden. Dus esei esei ta e parti di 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 un kantante, no. Dus komo banda tambe ful e crew di Impact tambe a traha riba loke ta e komposishon tambe paso Ora ku mas ayé, bo ta skuch'é, bo ta kiko, bo ta feel sierto palabranan tin ku bai par e kaminda. Dus nos a hasi esei huntu komo team, dus el a bai hopi bon. Dus. For di ki momento bo stando kusa prepará? Manera abo asina aki bo por presentá un bon kos. No ya, e ta difísil. Mane, vooral si mane ban bisa si bo banda tin hopi hende ku ta bai kanta, dus e por dura mas, pasobra tin tin di nan ku tin ocho kantante, anos tabata sinku komposishon. Dus ya, un a traha mas trempan ku otro sí, pero manera esun di mi, mi ta ta tòg wèl mas trempan, sí, tabata trempan, mi por bisa. Ken bo ta kontentu? Ah, mi ta kontentu, tur dia. I bo ta, i i i otro biahanan bo ta ba hasi un bon show, bo a gusta, bo a bai, bo ta prepará ful un kos pa bo presentá? Sigur, ami ta kere den, ami semper ta ta asina ku kualke kos ku mi hasi mi ta purba di hasié lo máksimo, lo mas mihó ku mi por, i esaki no ta bai ta un esepshon. Dus sigur ku si aña pasá mi tabata riba stage anto tur hende a spanta sobra mi a bin ku un señora ku tabata hasi flames di kandela si riba stage anto niun hende no tabata sa. Dus e biaha aki sigur mi ta bai purba di bin ku algu hopi speshal pa bosonan Pa e publiconan di Aruba goza di e festival tambe paso nos a traha hopi duro pa esaki. Hopi duro. Ah, mi ta contento. Bo fanaticadanan ta on cu bo tambe. Sigur. Nos ta bezig cu material di apoyo. Dus mi kier a yama tur hende bon bini caba na Carnival Village dia ocho di februari. Make sure pa bo tey, zorg pa bo tey. Apoya tur hende y sigur Impact for Play tambe di mes. Pasobra nos ta bay tin dos persona, dus mi persona mes ta bay canta y mi tin mi colega tambe Den frontline ku tambe ta bai kanta ku ta Ra Hazel. E tambe tin un kansion ku yama Something for the Road i di mi yama Ready for the Road. Dus nos ta bai tei den gran forma. Nos ta spera tur hende pa bin apoyá nos dia ocho di febrüari. Pasobra kòrda den Carnival Village bo mester ta. E ta dushi pa wak na kas pero si bo ta den e lugá bo ta ègt sintié, sí. Hopi bon. Mi ta contento Maggie cu bo ta bay bo curashi cu bo tin pasobra tur hende ta subi stage facilmente. Asina mes y masha poco hende muher tambe. Ke mende ora ey nos a keda pendiente. Nos a desea bo tur cos bon. Exito pa djasabra awor. Ta spera cu bo haya number cu bo ta wish pa bo desea. Pa bo haya e masa mas grandi e momento ey pa bo pone nan move y laga e huesnan e huesnan of e huradonan pensa Basta largo prome cu nan. Sigur, esey ta e e e locual cu nos kier sigur. Exito y tur cos bon. Masha danki, nos ta topa. Maggie Marin, ready for the road. Bo mester con ta skibi aki, no? Pascal, bo a con ta skibi? No, aki, ready for the road. Ala ingles di village. Y boso bay ta den paradanan tambe, no? Wel, Impact no ta den parada, pero ami si ta bay canta cu Duro. Ok. Hunto cu Dushi Carnival Group. Hopi bon, hopi bon. Wel, tur cos bon. Prepara bo pasobra ta awor cu a cuminsa. Ay si, danki. Hopi exito, hopi forsa siman. Danki, Esaki ta danki, siman di danki. hopi entrenamento, preparacion pa djasabra Bo ta train siman kiber aki? lugar. Sigur, Claro, tur claro. dia. Full siman ki tur dia? No, no tur dia, pero Bo ta nos ta kla bai kaba mas o menos. sigur un kuater biaha ne. Disi shownan tiki. Sigur, klaro. Na unda bo Sinku ta bai train? fuerte. Pariba na San Nicolas. Nos tin un lugar einan ku nos ta Spesial train. skondí. Spesial. Bon, buelta bon. Bai poko poko. Danki. Ta Maggie Marin ku su kanshon Ready for the Road. A bira un ora mas 52 minuut ora eksakto kinan den studio. Pero tur hende ta pendiente pa sa Kon ta pará? Ken ta den, ken ta afó? Awel, nos tambe ta buskando tur e último informashonnan aki i nos tabata asta te na Colombia pa papia ku un di e partnernan ku ta forma parti di e koalishon, òf ku lo forma parti di e koalishon manera kos ta mustra pa nos haña e último detayenan di e negosiashon pa formashon. Den mesun avion nos a ta. Ke men e nos a sinti ku bo sa di biaha nos ke hasi fastioso pero e e problema ta sinta un kaminda te na momentonan aki pero ban wak. Ta mustra ku no ta kedando kla. Mi a mira un chat di un kolega di mi a manda mi un rato pasá. Anto ta puntra mi si ta asina e kos ta. No, pero mi mi bo bisa esei pasobra e E no ta tin kla ainda. e no ta done E no ta ainda. done. Tur hende ta wardando La Princesa ku ainda no a keda kla. Pero komo di ku varios kos e ta ko e nan ta akomod'é i ora nan akomod'é pa e bai kuné e ta boli bin bèk e ta un otro kambio e ta boli band'é bèk ke ta bon otro kambio e mes tin bia no ta bai di akuerdo ku loke e mes ta pidi anto e ora e ku ta pegá e nan ke men Mester wara ora e disidí, p'e ora e otro bai akomodá su hendenan. Pero loke ta sigur sa ku Mike Eman ta prome ministro. Esei no ta bai kambia mas. Loke ta sigur ta ku Geoffrey Wever ta ministro di Ekonomia i Finansa. Pero mi pregunta ta, ora bo haya hendenan ta kuminsá pidi, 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 hasta pidi tur loke ta kontra di relashonnan di Reino etcetera, bo ta kere ta bal la pena e ora pa ami ta prome minister? Komo Mike Eman? Esei ta mi pregunta. Pasobra Si tin un hende ku tin un tremendo relashon ku Reino, ta Mike Eman. I ta esei nos mester na momentonan aki, pero si bo ta bo mes ke eksigí pa ta menes di esaki, menes di asuntunan di Reino, menes di esei, tur esei, e ora ta kiko bo a laga pa e minister presidente e ora ku ta esun responsabel pa asuntunan di Reino. Te awoki Gerlin Cruz tin ministro di enseñansa, pero e ke mas kos. E ke ministro di asuntunan di Reino, e ke Koninkrijkrelatie, lo ta un ministerio ku no ta eksistí, e ke trah'é. E ke bira ministro di relashonnan ku Europa, no ta eksistí, e ke trah'é. Tur e koni normalmente ta kai bou di Buitenlandse Zaken ku ta minister president. Pero e ke pa Mike Eman ta minister president, pero e ke parti di e poder di Mike Eman. Anto riba mester Mike Eman. E ora bo mester haña e tan e kantidat di votonan ku Mike Eman a haña. E ora Mike Eman ta bai parlamento e ora. Ora abo bira mes presidente. Pero esei te momento ki ta papiando eri di enseñansa y tur e jump up di otro ministerio. Anto by the way, Mike Eman ta formando parti di e e e reunionnan. Ta papiando aki di. E ta laga otro aparentemente otro koleganan ta base ta handle otro gruponan, otro hendenan ta handle ku nan. Y na final nan lo trece e respondi pa Mike Eman mi si tene awor si e ta kla. Nos ta kere anto pasobra kada biaha ta bay cambia cos bo le bin cu un ahuste kinan un ahuste kinan y mi ta kere si por keda bay asina aki eleccion ta bin ahi nos ta kla. Nan ta papiando di Wyatt Ras como ministro di Salud, Dowers como ministro di Husticia, Wendrick Cecilia ministro di Turismo. y Mike de Meza minister infrastructura. Ke men e e e e loke ku ta koriendo rond inoficial, kore bon, esaki na Mike Eman a bisa, inoficial ta kore rond. Esaki ta loke ta bendo rond. Mike Eman min pres, Mike de Meza infrastructura, Gerlin minister di di um, educacion, enseñansa, eh, Geoffrey Wever economia y finansa, Dowers justicia, Wyatt Ras salud publico, Cecilia turismo. Au claro, ta bisa bo un cos in het vogelvlucht, pero tur di nan tin mas cos hunto cune. Pero esey ta locual cu tin den tapar. Au cu si ke ta bay bira asina mi no sa. Pero nan no por rabia cu nos tampoco, nos ta publicando, pasobra nos no por keda warda pa e koki dura lunanan largo. Loke tin nos ta informa bo y loke caya ta papia, a nos ta informa bo tambe. Ke men esaki ta loke caya ta papiando caba pa e proceso di formacion di gobernacion cu ta tumando lugar Pa algun siman caba, el a bai basta largo. Pero e no ta cla, pero e ta casi cla. Pero esey ke men ke no ta cla. Si ta casi cla, ke men ke no ta cla. Ora mi sabi ke comida ta casi cla, ke men bo bo come ainda, bo tin ku warea ke ta cla. Bo kap? Esey ta e situacion. Pues si e cos no ta bayendo, e tur hende, hasta e hendenan di Gerlin kier pa e cos keda cla, mas lihe ku ta posibel. Pero nan mes a realisa Ku e persona ku nan a vota p'e ta hasi fastioso tin biaha òf ta e ta keda bo komprende? Anto nan mes a sinti ku segun mi el a haya un par di mensahe pasobra e mes a bis'é den den un deklarashon Sí. ku e ta haya Tipo di preshon asina pero Aha, bo sa ta tarda hopi rumannan. Bo stan ta tardando hopi pueblo. Kada dia ku bo sa tarda ta un dia ménos ku bo stan por a goberná i hasi bon pa e pais i awor ke bo sa lag'é den esnan ku pueblo no ke. Esan ku pueblo manda kas. Ta esan ku ta gobernando. Ta gobernando. Paso bosnan ta I pa malo nan tuma tur e desishonnan ku boso tin ku tuma nan tuma pa bosnan. Kita tur e lus fe bosnan. Eventualmente kibra boso pia. Mara bosnan finansieramente pa e siguiente kuater añanan. Pero bosnan ta den negosiashon. No, paso akinan tin un punt, akinan mi ke un koma, akinan mi ke kiko, mi ke torno, mi ke bolbe. I bèrdat, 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 anos tin hopi aña den e koki, e koki kuminsá kansa hende sin. E ta kansa hende, e ta kansa asta bo hendenan, Gerlin. Bo meu hendenan a kuminsá laga bo kai. Mi ta kere bai un mensahe den fin di siman tambe. Te for di overseas pa Aruba, bai un mensahe bon kla, i esei ta pa bo komprondé en dado momento, bosnan komprondé, pasobra mi a komprondé di Geoffrey Wever ku e ta kla. Pero tur hende ta pendiente di bo. I tanten ku bo no ta kla, gobernashon no ta kla. Pero un kos tin ku realisá, sin avp bo no ta den gobièrnu. I sin abo, avp tampoko ta den gobièrnu. Pero si un pone muchu preshon riba e otro, anto heri e fundeshi ta bai pèrdí. Pasobra bo por traha ki kas ku bo ke, pero si e fundeshi ta malu, e kas tardi òf trempan ta bai kai den otro. Awor si bo no ta konfia Mike man, loke Ante ku ora ei. bo ta bisando rond, ku bo no ta konfia Mike E man. ora for djawo kaba bo muhé bo sinta kuné. Awor no sinta ku Mike, bai sinta ku Evelyn. Eh, bai konfia Evelyn. Bai konfia Evelyn. Pero bo ke bo ke forma gobièrnu ku avp, pero tur kaminda di for bo ta bisa pero mi ta mi ta konfia Mike man. Awel e ora ei no forma gobièrnu kuné. Bo tin un opshon. Bo tin un opshon. Bai seka Gerlin Cruz. Ta dos opcion bo tin. Of avp of mep. Pasobra bo so tres asiento no ta yega diesun. Y bo bai cu Otmar bo yega cuater. Bo no ta yega diesun tampoco. Ke men bo tin cu bai cu un di e grandi. Ta cuater partido tin representacion den parlamento. Ta den e ta den e e e e e speelruimte ey bo tin. E beweegruimte ta den e e circulo ey. Avp, mep, Futuro y PPA. Cuater. Awor. Bo ke forma ku avp? Pero efo ki ora mi sali mi ta tende, no pero Gerlin a bisa ke no ta konfia Mike man. Awel e ora no forma ku ne. Niun hende a forsa bo sinta ku avp. E ora bo ta yama Evelyn Wever Croes, bo ta bo ta bai na ofisina di su tata, ofisina di bofete di abogado, bo ta sinta ku ne. Bo ta forma bo gobernashon. Seal the deal. Bo ta seal the deal, bo ta laga su amigo abogado sinta mei mei, traha e contract pa bo, anto bo ta bai casa cu diabel. Por! Pasobra esun bo no ta confia. Awel bai ke otro no. Ese esun cu kier a keha bo na Ministerio Publico cu bo a bai pidi despensa di e papia di su bufete di abogado. So nos no lubida. Pero asina aki keda rek, rek, mi kier pero mi no kier, mi kier pero mi no ta confia. No, nan ta pone copa bo manera bo kier, despues bo ta bin bek, no, pero e kinan ta, no, mi kier esaki mas, mi kier esey. E ora ki ora cu ta, ki ora cu ta. Ami ta kere Mike Eman mester duna e tur cos. Duna e henter ami, bo ke husticia tambe? Dal bai. Husticia, infrastructura, duna e tur. Bira super minister. Be careful what you wish for. Kòrda ki mi ta bisa, nos a kabi atendé kaso di Flamingo i tur e otronan. Mas bo pidi, mas responsabilidat bo tin. I tin ora bo mester keda den e margen di realidat. So mi ta sinti ku den henter e proseso aki nos a sali for di e margen di loke por, loke ta realístiko i loke ta posibel. Pasobra ta promé bia ku Gerlin Cruz ta bai drenta den gobièrnu. E tabata semper den parlamento. E no tin eksperiencia komo minister. Ku e ta bon prepará, mi no tin ningun duda. Mi ta hañ'é ku e ta un persona bon prepará. Pero e kara ku ta demostrando despues di elekshon aki, mi no ta sigur si ful Aruba tabata konosé. I mi no ta sigur si tur hende ta di akuerdo ku e kara aki. I si mi no ta di akuerdo tampoco ku hende ta apresiá e forma ku e kos ta bayendo. Pasobra tin hopi hende ku a bai laga avp bai ku Gerlin pa un kambio, pa ta diferente. Pero Nan no ke mira mep. Nan no ke mira mep. Pero e e e grupo ei kon grandi e ta mi no sa. Mi no a hasi enkuesta pa mi por bisa bo sigur. Pero e grupo ei Constantemente tur dia ta bin cerca nos y bisa, bo sa, mi, mi ke sa mas un error. Paso e no ta loke mi a kere. Anto e, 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 e cambio di mentalidad of cambio di percepcion Gerlin Cruz tin cu bay haci awo. Paso si no e ta bay atras. Si no e no ta bay logra. E tin pa pensa den ki direccion e ta bay. Ora bon, atrobe nos ta bolbe bisa, si bo no ta confia Mike Eman, no forma gobierno cune. Ken a pone un pistol na bo cabeza pa bo bai cu avp? Niun hende. Bai cu mep. Ke men Gerlin ke ke pa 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 um, pa Mike Eman bira mane un soorto di men pres ceremonial. Anto e uitvoering ta den man di Gerlin. Ja, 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 e ta bai no. Ke men ora Mike mester tei. Mike ta bai sinti ora di Mike ta bira minister di tanto bal bo tei, bo lagi tei. Pasobra Gerlin ke tuma e decision. Ke men Mike ta saca potret, corta cinta, pero e decision ta Gerlin ta tuma. Esei ta den un kaminda so e ta posibel, Gerlin. Orlando, Florida, den Disney World. Einan bo tin La La Land, einan bo tin Mickey ku Minnie ta felis semper. Den tur storia nunka bo ta wak Mickey ku Minnie ku Minnie ta pleita. Semper ta felis. Pero p'esei nan ta biba den Disney World, den Orlando, Florida. Einan ta e e e lugá di felisidat. Pero kifó na mundu real ta un otro asunto. Anto nos tin ku konbibí ku otro. Ora bo kasa ku un persona, tin kos ku bo ta gusta, tin kos ku bo no ta gusta. Meskos di bo tambe, tin kos ku e persona lo gusta, tin kos ku e lo no gusta. Pero bo tin ku kasa ku otro, bo tin ku biba ku otro. Bo ta give in un tiki, abo ta give in un tiki. Nan ta bisa den papiamentu bo ta tira awa den biña. Anto bo ta bo ta bo ta bo ta get along Pero ku otro. pero na, Pero pero awo kiko? ruman nan a dun'é loke ke a tin biaha, nan a dun'é Pero ta basta. Despues ta bisa bo no, E pero no ke ke mas. ki nan tambe. Enton ora e E ora ke mas. E ora i tuma tur. Tuma tur i entre Bo ta mira tanto Aruba ta sin gobierno. Bo ta mira bo kolega ta trankil, aseptá financiën, ekonomie trankil, rustig, kla pa kumsa pasobra pa pais bo tin ku traha i boso mester un team. Bo no mester riba bo so riba bo isla. Boso un team ke men un mester yuda e otro. Pero aparentemente e no ta bai shona. Tende aki, djabièrnè ta tin un hende di fiesta. Karina Trump, kasá di indio, el a hasi aña i indio ta tene wantá p'en lag'é bai. Ni pa bai disfrutá i gosa su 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 birthday. Anto em el a hasi aña, Karina hopi aña mas di bida, spera ku bai un bonita regalo di indio, ya bo sa, spera bo haya un bonita regalo di indio, keda sin duna bo regalo, so desea bo tur kos bon y felicitacion, pabien y tur kos bai nechi, spera ku bo a treat tur hende e weekend ka pasa ei, pasobra ta weekend ora bo hasi aña djabièrnè e celebracion ta bai full weekend, anto e ora desea bo tur kos bon, pabien. Kon a para, bayendo bek na na formacion speed, un keda ku awe tin un reunion ku gobernador? No, no, dia shete, dia ocho na bisa. No, pero awe mantende tin un reunion ku gobernador. Si mi no ta ekiboká, ku formadornan. Pa duna un update, no? No, si ku dia shete la bisa, la bisa bia pasá di dia shete, anto dia diesocho, mi sa kiko tambe. Pero nos a splika bia pasá. E di no, pasobra tòg tin e fecha, di dia shete òf dia ocho. Ya, bo tin un warda di. Bo sa wara, si. Pasobra esun di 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 mep ku rais. Hesus. Pasobra mañana ta kla. Kòtmar tambe. Bo mester wa, bo no ta mará na e fecha ei. Esei por ta un deadline pa bo bin duna un splikashon kon ta bayendo. Pero esei no ta un, e ta un style di deadline, pero si bo bin promé. Bo ta bon bini, porta di gobernador ta habri pa bo. Bo ta haya e meneer di Sea ta bin, habri bo porta pa bo. Ora caba habri porta, bo sali bek. I mean, asina ta bai. Pero esei te Aruba. Tene aki, nos tin cinco pasa di dos. Nos ke laga bosnan relax, trankil. Nos a primiti ke aña aki nos ta bai kaba na ora. Kaba na ora. Pasobra nos a esundra, pasobra nan mimi ta korta. Mimi ta korta, mi kiki. Mi di, shon, e kontrat ku radio ta dos or. E no ta mimi ta corte, ta computer. Computer corte automatico. Automático. Sabes cu es un di dem, no? Cu ora cu bo no paga, automatico. Dia 31 di januari bo mester a paga bo numero di auto. Si bo bay dia un. Un minuut pasa di diesdos or di medianochi, dia prome. Ya Luwena bolter ko caba. El a manda e ko caba. 50% bo ta haya multa. Den bo body. Ke men, esey ta djis ta bo ehempel. Ke men, esun di mimi ta manda un style di software mesco cu dem. Mimi no ta pordona. E ta corta di biaha. E ta corta y e sistema ta corte. No zundra nos. Nos tin un contrato di dos or. A nos si ta bon, dos or si cu bisa bo ayo. Pero esnan cu ta sigui nos riba Facebook, YouTube tambe ta sigui. Entonces nos tambe ta sigui. Pasobra tin bia di hopi informacion cu nos kier duna bo y e dos oranan no ta suficiente. P'esei nos a keda reak y pa nos ta un placer di ta hunto cu boso y aboso hunto cu nos. Pero awe nos ta pekaba tren pan si paso nos tin ku e hasi bo ne nos tin ku e hasi. Awe mainta tin mi un amigu di mi a laga mi na kaya kaba. Mi ruman a laga mi na kaya. Paso nuebe ora i mei nos a tin un afsprak importante, un reunion importante, nos a dal ma bou duru, entra koe telefon, entra kontesta app. Awe mi a dal ma bou. Mi a kere ba hoga den pool. No, no. Mi a kere. Tin ku yama e e amigo pidi pordon, pero e el a pasa mi bai. Pero nos ta make goed, men ta bisa. Pero mi ke brother bai dal un pan. Hera nos ta bai pariba se kache. Sí, no, nos ta bai. Nos sa, na hulandes, Ala si yami, ik weet waar je huis woont. Door ku no ta weekend, nos no por bai, nos no por bai Grill 21. Pero door ku ta den siman, nos por bishita O'Neil si, segun mi ku O'Neil. Sí, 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 sí. Na comienzo di Kaya Grandi nan, tremendo restaurant tambe pa saborea un bon oxtail. Asei mi no gusta, pero e galia sto basa. E galia sto basa. Well, ami e oxtail ta maton. Aya na O'Neil sa San Nicolas. Bai dal un trip ariba. I djabièrnè tin ambiente ku banda, ku mi na asa Robbie, Robbie Peterson tambe ta toka den e banda. Si? Ex police? Si. Si? Si. Ah, oké, oké, oké. Pa bo sa. Si mi ruman di Claudius tambe. Eh, well, Leo, Leo Claudius tambe ta yega tambe. Di nan nos a mester ke un biaha. Si, korekto. Acorda. Pero esei te, Aruba. Un sunchi dushi pa bosnan, bo ta recha boso siman completo. Sunchi di djaluna. Ante sunchi ki tin ku wanta bo te djabièrnè. No, no, no. Pa djabièrnè bo ta un mas. Djaroson bo ta un sper, un sperkes. Un de ñapa. Anto djabièrnè bo ta haya un pa drecha weekend completo. Asina nos ta traha aki den. Sunchi tin pa parti, pa bo sa. Aruba danki. Nos ta spera ku e siman aki nos lo por informa bo ku tin Habemos gobiernos, pero mientras tanto nos lo sigui lur e negociacion di cerca, mira den ki direccion e amor entre avp cu futuro aki lo yega. Un con mi ta bisa bo si, e prome cu mi a casa cu Mili mi mester a bacile, mi mester a tira flor p'e, bacile, bay pa via, bo sa. Style di eerst de ring dan de ding. No, bay bacila, papia cu suegro, cu suegra, bo sa. Bisa nan cu ta un homber drechi mi ta, sa, mi ta casa cu una yu muhe. Pero asina bo ta cuminsa namora, despues bo ta cera un relacion y despues bo ta casa. Pero esakinan a cuminsa pleita prome cu nan casa. Anto esey no ta un base pa un relacion. Esey ta mi problema. Si den e noviazgo, den e, na, na, na Kòrsou nan ta bisa, den e freimentu, ya caba e ko cuminsa cu pleitu, teoria no bay bon. Bo ta comprende? Mester, e mes, e normal, na cuminsamento ta bisa tur cos ta color de rosas. Despues e, e retonan ta cuminsa den un relacion. Ba sali cu un, Pero, un barco, un, un, un crucero di amor, pero na caminda bira un barco di pleitu. Awo, na, na Boneiru nan ta yama e fregata, nan ta yama e barco di pleitu. Pero awo, en bes cu bo subi un barco di amor, bosnan ta subiendo un fregata di guardacosta, di kustwacht, cu yen arma riba dje. Cutter. Cutter. Ma como ne, esei ta un coco, esei ta e percepcion cu tin kifo, pero. Di loke nos a tende na Colombia, den Leira na aya na 30 mil pia di altura, nos a tende ku e siman ki tur kos ta keda kla. Djaluna of djamars, awe djaluna kaba, djaluna ta bayendo, mitad dia bai kaba, mi tende nada. Ke men ban wak si e bèrdat e siman aki Aruba por ta trankil ku nos tin gobernashon òf si mester bai bèk mesa di negosiashon i futuro habri negosiashon ku mep òf avp Habri relashon ku mep, habri un negosiashon ku mep. Na e momento aki na gobernador tin un opshon riba mesa despues ku informador a traha un rapòrt pa gobernador, señora Tisa Lasort a bisa den mi proseso di informador mi ta kere avp ku futuro tin ta bai ta bai traha ku otro, a nombra nan tur dos komo formador en bes di un gobernador a nombra dos formador pa nan forma, pero djei Rancament di siboyo y rekment di kakiña y te awe no tin un gobierno y e pais ki ta zweef y nos ta floating. Y nos ta spera ke siman ki nos no ta float mas ku nos por bisa esaki ta bira gobernacion bon of malo esaki ta y e direccion ki nos ta bay y e retonan aki nos ta bay como pais bay soluciona. Nos lo sigui desaroyo di cerca ku ora bon akinan nos no ta sinta pa haci PR pa avp ni pa futuro ni pa mep y ni pa ppa. Anos ta bo vocero, anos ta bo wowo y bo orea y nos rol aki Meskos den ku ta pa abo ta nos wowo. Y nos orea, anos ta esei pa bo. Y loke nos scucha, anos tin cu informa bo. No bin conta mi secreto, pasobra mi ta masha malo den mantene secreto. Si mi tin cu conta mi pueblo, kico nos sa? Bo sa cu bo yega segun periodista bo yega. Un periodista, alles behalve secreto. Si ta secreto bo ke conta, bo ke conta veiligheidsdienst. Pero si, si ta, si ta Yama 11141. Yama 11141, laga bo mensahe. Pero si bo ke pensá riba pueblo, bo tin ku bisi ka Speed ku Patrick, pasobra nos ta e informadornan di e pueblo di Aruba i nos ta bisa bo kon manera ke ta. O tin bia nos ta bisa bo kon ku esun ke pa bo pa mi bisa bo. Awel yori no konta mi. Pero mañan nos ta konta bo mas. Awe tardi nos lo keda ku nos oreyanan habrí pa nos skucha kiko ta kiko kaya ta papia pa mañan mèrdia nos konta bo ku luho i detaye. Pasa un felis tardi i te mañan si Dios ke. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, na unda bo ta? Manda e location. Bibando un aventura. Ku e libertat di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. Artista. Tumba. Zoya. Show! Buska bo pay per view di Tumba pa bo disfrutá! Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastunan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo amigo. Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayó di gasolin pa henter un aña. Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Sigur ku si ku mi ta rekomendá OxyPlus. Mi ta rekomendá OxyPlus pa kualkier klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá OxyPlus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá OxyPlus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta baha e kaya den mi man. Tin pashèntnan ku no us'é, ku no ta sinti algu bini pasobra e OxyPlus ta un pildo ku ta traha hopi bon. Esei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Ocean Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxy Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda cumpr'e us'el pa nan tambe bira mesco cu mi.